que el Yom de Yahuwah as a thief in the night. sorprenda como ladrón en la laila. Continue. Continúa. You are all the children of light. You are all the children of light. Porque todos ustedes son hijos de resplandor, de luz. And the children of the Yom. E hijos del Yom. We are not of the night. No somos de la laila, noche, Or of the darkness. ni de las tinieblas. Therefore, let us not sleep Por lo tanto, no durmamos as others do. como los demás. Let us not sleep, meaning be ignorant. En otras Or palabras, sleep at the wheel. no seamos ignorantes, no nos quedemos dormidos en el volante. Or ignorant of what's going on around us prophetically. O ignorando de lo que está aconteciendo a nuestro alrededor proféticamente. Go ahead. But let us watch and be sober. Let us watch what? Well, where does a lot of the prophetic news come from? Sino que velemos en qué manera, de dónde viene la mayoría de las The noticias bail box, proféticas. right? That's shaped like Mecca, right? That's a cube. The old TVs were like cubes. They were bail boxes shaped, not mailboxes, bail boxes shaped like Mecca. De Like las the camas Kaaba in Mecca. que se parecen a la Kaaba en Meca. And it can become an idol, which is why the whole family faces their God. When the family gets together to watch television, in a lot of homes it's so prevalent that everybody has to turn and face their God. So there has to be a balance here. Y sí se There has to be a puede balance. convertir en un ídolo, tanto que toda la familia siempre está enfrente de su ídolo. Tiene que existir aquí un balance. And if you're having problems in terms of facing Kaaba too often, Y si tienes problemas de estar viendo la Kaaba o el televisor demasiado frecuentemente, if your wife or your husband is a believer, saved, si tu esposo o esposa es un creyente redimido, usually they'll be able to help you usualmente te pueden ayudar. and let you know when you're facing Kaaba. Y te hacen saber cuando estás viendo delante de Kaaba, Like when they get angry at you, como cuando se enojan contigo but they tell you you're ignoring them, y te dicen que los estás ignorando. that may be a hint. Quizás ese sea un indicio, That may be a little hint. un indicio pequeñito. Go with me, please, to Ephesians 2:16. So it was a bad news day. Vayan conmigo a Today's a Efesios. good news day, yes? Vayan conmigo, por Can we favor. call today a good news day? Vayan conmigo, por favor, a Efesios 2:16. Ephesians, yes, we definitely need a serious injection of good news. Y definitivamente necesitamos una inyección seria de alegres nuevas. Part 3 of the Shavuot Exchange. Tercera parte del intercambio de Shavuot. What really happened on Shavuot. ¿Qué realmente aconteció en Shavuot? Part 3 of the Great Shavuot Exchange. Efesios capítulo 2, verso 16. What really happened on Shavuot. Parte 3 de lo que realmente aconteció en Shavuot. Now, for some of you, this is going to be review. Para algunos de ustedes esto va a ser un But how repaso. many know that review is good? Pero ¿cuántos saben que repasar las It cosas makes you esto strong and firm and built up. nos fortalece, So that you know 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 and you know why you know. nos edifica, nos afirma para que uno sepa con toda certeza por qué es que sabemos lo que sabemos. And for others, it'll be brand new and eye-opening. Y para otros será nuevecito y va a abrir sus ojos. Ephesians 2:16. Efesios 2:16. Actually, let's go back to 15. Es más, vamos al 15, 2:15 de Efesios. Ephesians 2:15. Efesios 2:15. And speaking of news, remind me to tell you what Yahweh showed me about Facebook. Y hablando de las And this noticias, is not speculation. This is straight from the Ruach. recuérdenme que les diga lo que Yahuwah me enseñó de Facebook, y esto no es especulación, es directamente de la Ruach. Just remind me if I forget. Simplemente recuérdenme si me olvido. Having abolished in Moshiach's flesh, circle that word, flesh. Aboliendo en la carne Mashiach, iluminen ahí en la carne, en su carne, The enmity between Yah and man and between Judah and Israel. las enemistades entre Yahuwah y el hombre, entre Yahudá y Israel, Even the Jewish or rabbinic laws that some of you still follow. aún las leyes rabinicales que algunos de ustedes todavía siguen, Contained and created by human dogma. contenidas y creadas por la dogma humana. What is a dogma? ¿Qué es dogma?
It is a belief system Es un sistema de creencia that is created by man, creada por el hombre, not based on the word of Yahuwah. no basada en la palabra de Yahuwah. Yahusha's flesh, La carne de the whole Yahushua, wheat unleavened bread from heaven, el ejem de trigo integral sin levadura de los Shamaim, with no dust or dual nature, sin polvo ni doble esencia, is what can get rid of rabbinic laws and traditions, es lo que se puede deshacer de las leyes rabinicales y las tradiciones, with the intention that the two sons we read about in Luke 15 con la intención que los dos hijos de los que leímos en Lucas 15 will lay aside their dust-natured flesh with which they were born, pondrán al lado su carne con la que nacieron, and from the two, y de los dos, Jewish and non-Jewish Israel. el Israel judío y el no judío. We learned today that Genesis 48:19 said that Ephraim's sperm would birth all the latter-day Gentile nations. Hoy aprendimos, Not Jews, all the latter-day Gentile nations. aprendimos que de la simiente de Efraín vendrían todas las naciones gentiles. The fullness of the Gentiles. La plenitud, melohagoyim de los gentiles. And when the fullness of the Gentiles appoint one king, Hosea 1, verses 7 through 10, when Jewish and non-Jewish Israel appoint one head over them. Y cuando el Israel judío y el Yahusha. no judío señale a una sola cabeza por encima de ellos, que es Yahusha, From the two houses de las dos casas comes out one new man, viene un solo hombre making nuevo, peace between the two brothers haciendo shalom entre los dos fraternos and between Yah and man, y entre Yahuwah y el hombre, that he may reconcile both brothers, para que pueda reconciliar a ambos fraternos, Judah and a Ephraim, Yahudá y a the Efraín, 10 tribes, a las 10 tribus, that he would get rid of all human rabbinical dogma and tradition, para que se deshaga de toda tradición y dogma humana, toda tradición humana, rabinical, in order to proclaim shalom para poder proclamar shalom to those who are far off a los que están lejos and to those who are near. y a los que están cerca. Those are Hebraic idiomatic expressions. Estas son expresiones idiomáticas hebreas. Those who are far off are the 10 tribes. Los que Lost. están lejos, Far, far, far from Jerusalem. Far, they're far off. los que estaban Far, lejos far, far off. son las 10 tribus, estaban muy, muy lejos. And those who are near. Y los que estaban cerca, Near to Jerusalem at the time of this writing. cercas a Jerusalén en el tiempo de este escrito. So when you'll see this term in the prophets very often, Entonces cuando uno ve esta expresión en los escritos proféticos muy frecuentemente, Daniel was praying for all Israel's sins Daniel oraba por todos los pecados de Israel. in Daniel chapter 9. En Daniel capítulo 9, Those who were near, los que estaban the cerca, Jews in Babylon, los Yahudim, judíos en Babel, and Babilonia, those who were not near, y los que no estaban that had cerca, become the fullness of the Gentiles, que se habían convertido en la plenitud de los gentiles, or in Hebrew, Melo HaGoyim. o en hebreo Melohagoyim. For now, only through this one King Mashiach, Porque hoy solamente a través de este singular rey Mashiach, both Judah and Israel, ambos Yahudá y Israel, Jewish and non-Jewish Israel, el Israel judío y el que no es judío, are in peace with each other, están en shalom, in shalom with each other, el uno con el otro. and both of us Y los dos have access tenemos acceso by one Ruach. a través de una ruach. Turn to your neighbor and say one Ruach. Voltea a tu prójimo y di una ruach. One Ruach Una ruach. to Abba Yahuwah. A Abba Yahuwah. So Jewish and non-Jewish Israel are both drinking from the same Ruach. Así que ambos, el Israel judío y el que no es judío, están los dos bebiendo de la misma ruach. So that if the Father in heaven is a Baptist, Para que si el Abba en los Shamaim es un bautista, then we're drinking Baptist water. estaban tomando agua bautista.
If the Father in heaven is the Father of the Hebrew peoples, Si el Abba en los Shamaim es el Abba de los pueblos hebreos, then we're drinking kosher spring water. entonces estamos bebiendo agua kosher del What you manantial. are and who is the people of Yahuwah, who is who, ¿Quién eres tú y quién es el pueblo de Yahuwah? ¿Quién es quién? is defined by what is what. Se define por If qué the es Father qué. is a Baptist Si el Abba es un bautista, and Christ is a Gentile God, Cristo es un Dios gentil, then we are Gentiles. entonces somos gentiles. If the Father is the Father of Israel, Si el Abba es el Abba de Israel, and if Yahusha is the King of the y Jews, si Yahusha es el rey de los Yahudim, then all who judíos, follow the King of the Jews entonces todos los que siguen al rey de los judíos are reunited and restored with Judah, Están or part reunidos of extended Judah, y or the restaurados nations who are far off. con Yahudá, con las naciones que están a lo lejos. If you follow this Si understanding, sigues este entendimiento, no human dogma ningún dogma humano will confuse you. te confundirá. Yahusha's flesh La carne de Yahusha came to cover our dust-natured vino a flesh, cubrir nuestra carne polvorienta humana, because there are commandments out there that didn't come from Sinai, porque hay mandamientos allá que no vinieron del Sinaí, but from 777 Eastern Parkway, pero de 777 a the most famous calle, address in Judaism. oriental, la más Right. conocida calle o dirección en Jerusalén. You know what 777 Eastern Parkway is? ¿Saben qué es esa dirección 77 The Eastern home of the Chabad Parkway? Lubavitch. La casa de Lubavitch, The Chabad Lubavitch Chabad, headquarters. las oficinas centrales del Chabad. It says that his flesh Dice que su carne has ended the war ha acabado con la guerra between both houses of entre Israel, ambas casas de that Israel, we can now enter into shalom para que hoy podamos entrar en with Shalom, one another el uno con el in otro, one body, en un cuerpo, one marriage ketubah, una ketubá de convenio de one casamiento, national constitution, una constitución nacional, one Father, un Abba, one Messiah, un Mesías, one Torah, una Torah, one set of feasts, un grupo de fiestas, the people of Israel, el pueblo de Israel, citizens of the Commonwealth. ciudadanos de la mancomunidad. Let me continue. Continuemos. Verse 19. Verso 19 Get this de deep in your spirit, Efesios 2:19. especially some of you newbies, Permiten que esto se profunda en su ruaj, especially some especialmente, recovering Christians. especialmente algunos de ustedes, personas nuevas o cristianos que Why se would you están say that, bro? cristianos que se están Why would you recuperando. say that? Any human dogma that stops you from following the eternal Torah Cualquier dogma humano que te impide seguir la Torah is aptly so named. se nombra correctamente. Where in Scripture are Yeshua's precious words called a dog? En donde en la escritura se ¡Dígame! conocen las palabras de Yahusha como perro, dog en inglés, dogma, perro. They're called the word of Yahweh. Se conocen la palabra como la palabra de Yahuwah, Pero, as in dog, pero pero the commandments of man los mandamientos de los hombres, invented by his weird imagination inventados por sus imaginaciones perversas, is called dogma, se conocen como dogma, like pero, como from a perro dog. en Yahusha inglés. said, the words that I speak unto you, they are ruach and they are life. They're not from a dog. Yahusha dijo, las palabras que yo les hablo son ruach y son vida, no vienen You de un need this perro. place. Tú Trust necesitas, me. tú necesitas este lugar. Because one thing about Shaliach, and I ain't perfect. I used to be perfect, but I ain't perfect anymore. Pero una cosa acerca de Sholiach, yo no soy perfecto, antes lo era, pero ya no soy perfecto. If I find any dog doctrine, Si encuentro yo alguna doctrina de perros, whether it's Jewish or Christian or Muslim, sea de judíos, cristianos o musulmanes, I will put it in a dog house lo pondré en una casa de perros, where it en belongs. donde pertenecen. I don't want it here. No lo quiero aquí. You know why I don't want it here? ¿Saben por qué no lo quiero aquí? Because a little leaven leavens the whole assembly. Porque un poquito de levadura leuda So toda la if you asamblea. find me adopting Jewish or Christian or Muslim tradition that is not words of life and spirit, remind me, Shaliach, you said that it would be put in the Casa de los Perros. Entonces, si me oyen incluyendo o incorporando algunas enseñanzas rabinicales, judías, cristianas o musulmanes que vienen de hombres inventadas por los hombres dogma,
Recuérdenme, usted dijo, Sholia, que la pondría en la casa de los perros. Dogma. Or casa de perrón grande. No, yo no hablo con guaparón. No. En casa de perrón grande. Dogma. Fue. No good for me. In other words, put it in the house of a big dog. Perrón is a big dog. Póngala en la casa de un perro grande. Un Like perrón. Frisbee. That's not a perrón. That's not a perrón. No. Perrón chiquita. Perrito. Chiquita. Perrón chiquita. That's an oxymoron, right? Perrón chiquito. That's an oxymoron, right? This is no coincidence. These are words from dogs. No hay coincidencia. Estas son palabras de perros. Therefore, Por lo tanto, because you're willing to drink from the ruach, ya que están dispuestos a beber de la rúa, given by one Abba, dadas por un solo through Abba, that ruach, both houses have access to truth. y a través de esa rúa, ambas casas tienen el acceso a la realidad. Who is Yahusha? ¿Quién es Yahusha? The way, the truth, John 14:6, and the life. El camino a la Emet, Juan 14:16, el camino y la vida. Now, let's just go deep in your ruach. Is it 14:6? Yochanan 14:6. 14:6. Let's just go deep in your ruach. Que esto se profundice en su ruach. Now, therefore. Ya por lo tanto, When you see the word therefore, cuando ven esa palabra por lo you have tanto, to ask what it's there for. tiene uno que preguntar por qué está ahí. Right? Obvious. That's Por common lo sense. tanto, Why is it there? ¿por qué está ahí? What is it there for? ¿Para qué está ahí? It is there to remind you that you have peace with Yah and with your brother. The Judah and Israel, the two houses, can be in peace. The civil war has come to an end. Está ahí para recordarte que la guerra civil No ya more ha fighting, venido, no more arguing. ya ha venido a su fin. Ya no hay más discusiones, no hay más peleas. The Christians say they're right. The Jews say they're right. Who's right? Answer, neither. Los cristianos dicen que ellos están en lo cierto. Los judíos dicen que ellos están en lo cierto, pero la respuesta es que ninguno de los dos. The Ruach is right. La Ruach es la que está en lo cierto. And through this Ruach, we have access to the Abba. Y a través de esta Ruach tenemos acceso al Abba. Because Yahusha, our king, Porque Yahusha, nuestro has rey, ended the civil war ha acabado con la guerra civil between races and nationalities. entre etnicidades, nacionalidades. And we are no more strangers. Y ya no somos extranjeros. We are no more guests. Ya no somos invitados, We are no more advenedizos. foreigners. Ya no somos extranjeros. We are no more house guests. Ya no somos invitados. Don't miss this. Get this deep in your ruach. No se pierdan esto. Drink of this truth. Dejen que esto se profundice en su ruach. Beban de esta emet. Everyone under the sound of my voice Todos los que están bajo el sonido de mi voz, who loves Yahusha quienes aman a and Yahusha obeys his y commandments, obedecen sus mandamientos, overcomes the enemy. vencen al enemigo. Israel means those who overcome. Israel quiere decir aquellos Israel que does not vencen. mean those who are born Jewish. Israel no quiere decir aquellos que nacieron Israel judíos. does not mean those who are born non-Jewish Israel no quiere decir aquellos que no nacieron judíos and convert to y Judaism. se convirtieron al judaísmo. Israel are those who have overcome. Israel son aquellos que han vencido. Baruch Hashem Yahuwah. No more foreigner. Ya no hay más extranjeros. No more stranger. Ya no hay más Get extranjeros. this deep in your Que spirit. esto se profundice profundo en su We vida. are citizens. Somos ciudadanos. Everyone under the sound of my voice. Todos los que están oyendo el sonido de mi voz. Everyone in this room Todos en este cuarto. is a citizen Es un ciudadano of Israel. de Israel. Baruch Hashem Didn't I tell you I'd bring you Yahuwah. some good news today? Aleluya. Is a citizen of Israel. Son ciudadanos de Israel. I'm not a Jew. Yo no soy judío. You're not a Y Joe. tú no eres un We're Joe, drinking from José. the Ruach. Estamos bebiendo de You're la not better Ruach. than me, and I'm not better than Tú you. no eres mejor que yo, ni yo mejor que tú. We are Echad. Somos We Ejad. follow the same constitution, Seguimos la misma constitución. the same
ketubah. La misma ketubah. We drink from the same ruah. Bebemos de la misma rúa. We have the same access. Tenemos el mismo acceso. And the wickedness of Christianity Y la and maldad de the la wickedness cristiandad. of Y Judaism la maldad del judaísmo is to pull you into their organizations and dogma es jalarte a sus organizaciones y dogma and rebrand you with the old identity that you came out of. y remarcarte con la identidad de la que te escapaste. Because Yahusha Porque Yahusha says you are Israel. dice que tú eres You Israel, love him lo amas and you follow his y commandments. sigues sus mandamientos. Why do you want to let the Jews label you? Porque quieres dejar que los judíos te identifiquen. Why do you want to let the Muslims or the church label Porque you? quieres que los musulmanes o la iglesia te identifiquen. Let's read it again. Leámoslo de Because as soon as nuevo. I'm done, the devil will try to take it from your memory. Porque tan pronto como acabemos, el diablo te lo va a quitar de tu recuerdo. 19. 19. You are no more Gentiles, strangers, and foreigners Ya no son gentiles, extranjeros, ni advenedizos, because of the Messiah. a causa del Mashiach. But you are a fellow citizen Pero eres conciudadano, with full rights. con completos derechos. Turn to your neighbor and say, full rights. Voltea a tu prójimo y di, con derechos Full completos. rights. Derechos completos. We are citizens with full rights and privileges that accompany citizenship. Somos ciudadanos con los derechos completos que vienen con esa ciudadanía. And we are now saints Y somos kiddushim apartados of Israel. de Israel. You can call me Saint Moshe. Ustedes me pueden decir Santo Moshe, Kadosh I'll Moshe. call you Saint Yishai. Y yo les puedo decir a ustedes, I don't Kadosh pray to Yishai. saints, Yo no le oro a los santos, but I hang out with saints. pero sí paso tiempo con los kiddushim. Saint Mariamni. Kadosh Mariamni. Kiddush We Mariamni. don't pray to saints. No le oramos a los santos. But because of our King who has made us Echad, he's put both houses as citizens of Israel, we are saints. Pero a causa de nuestro rey que nos ha hecho Ejad y nos ha unido como ciudadanos de Israel, somos kiddushim, apartados, o como el mundo los conoce, santos. And these saints, when they come from both houses of Israel, because he's made peace between both of them, Y estos kiddushim, estos apartados, ya que Yahuwah ha hecho shalom con ambas casas, form the household of Yahuwah. reunidos forman la casa de Yahuwah. Say that again. Digámoslo de nuevo. If we're not strangers, Si no somos extranjeros, if we're not foreigners, si no somos advenedizos, if we are citizens of the Commonwealth of si Israel, somos look at verse ciudadanos, 19, si somos ciudadanos de la mancomunidad de Israel, leyendo del verso 19 de Efesios then all capítulo the 2, Israelites entonces todos los israelitas form and make up forman y se unen a formar the household of faith. la casa de la fe. So who are you? Así que, ¿quién eres tú? I'm a citizen of Israel Soy un conciudadano de Israel, in the house of faith. en la casa de Emuná, fe. How did you become a citizen? ¿Cómo te hiciste un The ciudadano? king gave me my identity. El rey me dio mi identidad. That's the wickedness of dogma. Esa es la maldad de la dogma. Letting your family define you. Dejar que tu familia te define. You're a Christian, you'll always be a Christian. I Eres raised you a cristiano. Christian. Siempre serás cristiano. Why Te do you crié let como your family cristiano. define you? Te crié como cristiano. ¿Por qué vas a dejar que tu familia te define, te identifique? And also don't define yourself. E igual, tú no te defines a ti The mismo. master has defined you. El soberano es el que te ha dado tu As a identificación. saint Como kiddush, apartado. who practices Israelite Que living. practica la vida como un israelita. To trade that in De cambiar eso for a used car. por un carro usado And beg the rabbis y rogarle a los of rabinos the Church of Jesus Christ of Latter-day Frisbees. de la iglesia de Jesucristo And de beg them for los, membership. de los frisbees de los últimos Give días me y an rogarles identity. I feel bad. membresía. Confundido, yo soy confundido. I need direction. Can you give me a time? Who am I? Necesito dirección, estoy confundido, ¿me puede ayudar? ¿Quién soy yo? They'll give you something from the doghouse. Ellos te darán algo de la casa de los perros. It's going to come right out of the doghouse. Va a venir directamente de la casa de los perros. Casa de Perón. I'm not talking about the Casa Rosada either, sweetheart. I'm talking about Casa de Perón. Hablando de la casa del perro, grande.
And anything that comes out of the dog house Cualquier cosa que venga de la casa de los perros is dogma. es dogma. Mama beastie is feeding you dog food. La mamá bestia te está Dogma. dando comida de Mamma los mia. What do you give me to eat, eh? Where your daughter go to college? Upper U.S. You mean I thought she went to the southeast part of the United States? No! My daughter go to college, Upper U.S. Oh, you mean the northern part of the United States? Praise God. You don't want anything coming out of the doghouse. No quieres nada que venga de la casa de los perros. Stay here. Quédate aquí. I mean, we're not much. I mean, our gold-plated keyboard has been repossessed. No somos mucho, nuestro teclado But I de promise oro you one ha thing. sido reposeído, pero les prometemos algo. I will never feed you Nunca les daré dogma. dogma. And if I do, Y si sí se las it'll be doy, for a very short time Será until the por- Ruach slaps me silly. un tiempo corto hasta que la Ruach me cachetee. Baruch Hashem. Baruch Hashem Yahuwah. Look at verse 20. Veamos el verso 20. Israel Y Israel is built on the foundation of the es Shlichim, edificado sobre la fundación de los the Shlichim, apostles, and the Nevi'im. los apóstoles y los Nevi'im. Wait a second. Espérate un segundo. In the King James it says En la versión de King James dice that the household of faith que la casa de la fe is built on the apostles and the prophets. se construye sobre los apóstoles y profetas. But it says in verse 19 Pero that we are dice- citizens of Israel, En el- even in the King James. Dice en el verso 19 que aún en esta versión de King James o Wait. Reina Valera que son, Wait, hold son it. ciudadanos I'm de getting a Israel. headache. Hold it. Espérate un segundo. If Ephesians 2:19 says that those who love Yahusha are Israel, Si Efesios 2:19 dice que aquellos que aman Yahusha son Israel, citizens of Israel. ciudadanos de Israel. Baruch And Hashem then verse Yahuwah. 20 says that entity, that living organism, Y luego el the verso 20. ecclesia, El verso that 20. living organism, El verso 20 dice que ese organismo, esa eclesia, esa entidad is built es edificada on the teachings and the foundation sobre el fundamento y las of the enseñanzas apostles. de los apóstoles. Wow. See, when I was in the church, Ven, cuando yo estaba en la iglesia, they told me that Jews and Israelites don't have apostles. me dijeron que los judíos y los israelitas no tienen apóstoles, That only the church has que apostles. solo la iglesia tiene Well, apóstoles. that's not what verse 19 and 20 says. Pero eso no es lo que dice el verso 19 y It 20. says Israel Dice que Israel is based se basa on the teaching sobre las enseñanzas of the foundation del fundamento of the apostles. de los apóstoles. So who oversees Israel? Así que ¿quién supervisa a Israel? The apostles. Los apóstoles, Not the church. no la iglesia. They oversee Israel. Ellos supervisan a Israel. So people say, oh, if you're an Israelite, Así que la gente dice, oh, si tú eres israelita, how can you be an apostle? ¿cómo puedes ser un apóstol? You have to be a rabbi. Tienes que ser un rabino. Answer. Respuesta. Israel is built Israel está construido on the teachings of the sobre las enseñanzas de los apostles. apóstoles. Baruch Hashem Yahuwah. Because where do the apostles get their teaching from? Porque ¿de dónde sacan los apóstoles su enseñanza? Yahusha. De Yahusha. How do we say in Hebrew apostles? ¿Cómo decimos en hebreo apóstoles? Shlichim. Shlichim. So being an apostle is a very Jewish thing. Así que el ser un apóstol A very es una Hebraic cosa thing. muy hebrea, muy yahudí. Can I get a witness? Baruch Hashem Yahuwah. Let's get back to Shavuot. Regresemos a Shavuot. So what happened on Shavuot? Así que, ¿qué pasó en Shavuot? 2 lambs, 2 corderos, 2 loaves 2 lejemot, panes, in the hands of the Kohen en Hagadol. las manos del Cohen Hagadol. These 2 loaves Estos 2 lejemot, are enemies of panes, Yahuwah. son enemigos de Yahuwah. But when the 2 loaves come into the hands of the righteous high Pero priest, cuando los 2 lejemot vienen a las manos del tzadikim, They become como saints. ministro, se hacen kiddushim, yes, apartados. they're full of leaven and sin and rebellion. Están repletos de levadura, pecado y But- rebelión. But when they come into the hands of the Kohen Pero Hagadol, cuando vienen a las manos del Cohen they Hagadol, become Israelite Kiddushim. se hacen israelitas kiddushim And they're at peace with Yah y están en shalom con Yahuwah and with man. y con el hombre.
just like was prophesied at Yahusha's birth. Así como se profetizó en el nacimiento de Yahusha. I bring you good tidings. Les traigo alegres nuevas. There'll be good news, peace between man and Yah, Habrán alegres nuevas. and amongst men of seeking Shalom peace. entre los hombres y Yahweh y entre personas que buscan la shalom. So we see that these two loaves Así que vemos que estas dos barras del eje both need to be washed necesitan ser lavados in the blood of the lamb. en la sangre del cordero. So both Así houses que ambas casas, to become Kedoshim para hacerse apartados, Kiddushim, have to be washed tienen que ser lavados by the blood of the por lamb. la sangre del cordero. So you bring two lambs. Así que traemos dos corderos. The high priest takes the two El loaves, sumo ministro toma los dos lejamot, puts them panes, in his hand, los pone en su mano. and these two become what? Y estos dos se hacen ¿qué? Echad. Uno. They both have access to the Father. Los dos tienen acceso al They agua. both have access to drink of the same Los ruach. dos tienen acceso a beber de la misma rúa. They are both Israelite Los dos houses. son casas israelitas. Let's continue. Continuemos. We got to go quickly, or we're gonna get stuck. Tenemos que ir rápido o nos atoramos. Turn with me, please, to 1 Corinthians 5. Vayan conmigo a 1 de Corintios 5. Corinthia Aleph, chapter 5. Vamos a 1 de Corintios capítulo 5. So we want to make progress. Queremos progresar y avanzar. Your boasting is not told. Su jactar no es todo. We're in 1 Corinthians 5:6. 1 de Corintios 5, First- verso 6. 1 Corinthians 5:6. 1 de Corintios 5, verso 6. Your boasting is not told. Su jactar no es todo. Don't you know that a little chametz, a little leaven, Que no saben que un poquito de levadura leavens the whole lump? le da la masa entera. In other words, we are only as strong En otras palabras, somos tan fuertes as a community como comunidad, as you are. así como ustedes lo If we're all son. weak, Si todos estamos débiles, the body is weak. el cuerpo está débil. We're only as strong as our weakest link. Somos tan fuertes como Everyone needs nuestra- to be committed. Everyone needs to tithe. Everyone needs to be grounded. Nuestra- Everyone needs to be committed. Everyone needs to learn to overcome their sicknesses and their weaknesses and their infirmities. Everyone. somos tan You and I débiles. together. Somos tan débiles como la cadena más débil de nuestra unión. Todo el mundo necesita estar comprometido del todo. Todo el mundo necesita aprender a diezmar lealmente. Todo el mundo necesita aprender a presentarse. Todo el mundo necesita aprender a obedecer, a unirse unánimemente. Because don't you know, Porque that's ¿qué no right, saben ustedes? that's the commission girl, in real life as well, and spiritually. Think about this. Piensen en esto. A little chametz messes up everybody. Un poquito de levadura los If arruina everybody's a angry todos. at God and no one wants to worship, what's going to be the worship experience in the community? Garbage. Si alguien está enojado con A Dios little y leaven. no quiere adorar a Yahuwah, ¿cómo va a ser la experiencia de adoración en la comunidad? Va a ser basura, porque un poquito de levadura, Somebody starts talking lies about somebody's wife or husband. si alguien comienza a hablar mentiras 3 people acerca, hook on, 4 people hook on. Before you know it, we have a major community issue. si alguien comienza a hablar mentiras del esposo o la esposa de alguna pareja, antes de que lo sepamos, ya 3 personas se han unido a ese rumor Really? y tenemos un gran problema. At least not in the last month. Baruch Hashem Yahuwah. Verse 7. Verso 7. Clean out the old chametz. It's up to you as an individual to clean out the chametz. Saquen ustedes la vieja levadura. Es tu responsabilidad como individuo sacar la levadura vieja To be a new lump, para hacer una masa nueva, a new loaf una nueva barra of de wheat, lejem, a wheat loaf de trigo integral, that is unleavened. que no esté leudado. Mashiach, our Pesach, was sacrificed so that we can go from a loaf of leaven to a loaf of unleavened. Mashiach, nuestra pesa, fue ofrendado para que nosotros Absence of sin. podamos transitar de ser una masa de levadura vieja a hacer una masa nueva sin levadura, una masa sin pecado. The Pesach was sacrificed for us.
La Pascua fue ofrendada para nosotros, that we may not stay an old lump, para que no permanezcamos 1 Corinthians 5:7, una masa vieja, 1 Corintios 5:7, but a new lump sino masa nueva, in the high priest's hand. en la mano del sumo ministro. So, in a sense, the high priest's hand Así que en cierto sentido la mano del sumo ministro suctions out quita, absorbe the leaven la and the levadura blood of the lamb, 2 lambs. Y la On sangre del Shavuot, there are cordero. 2 lambs sacrificed. y la sangre del cordero, 2 corderos. Hay For una sin. ofrenda de 2 corderos Yes. para pecado. 2 lambs sacrificed for sin. 2 corderos se ofrecen por causa del pecado. 1 for each house of Israel. Una para cada casa de But Israel. wait a second, the verse before that says there were 7 lambs. Pero espérense un momento. El verso anterior Yeah. decía que habían 7 The corderos. 7 is a what? 7 es que An olah, una ofrenda olá, voluntary free will ascension. una offering. ofrenda voluntaria encendida de ascensión. But it's not a sin offering. Pero no es ofrenda de pecado. Who's the only one that can make a sin ¿Quién offering? es el único que puede hacer una ofrenda de pecado? The high priest. El sumo ministro. So when you see 7 lambs in conjunction with Shavuot, Así que cuando ves 7 corderos unánimes con Shavuot, you're asking the high priest estás pidiéndole al sumo ministro to bring you shalom. que te traiga shalom. We just read, Y acabamos de leer he is our shalom, que Él es nuestra who shalom, has made shalom quien ha hecho shalom between those who are far entre off aquellos que estaban lejos from Jerusalem de Jerusalén and those who are near. y los que están cercas. Those are metaphors Son metáforas for the 2 houses of Israel. para las 2 casas de Israel. So when an Old Testament prophet prays Entonces, cuando un profeta del Antiguo Testamento for ora all those who are far off, por todos aquellos que están lejos, he's praying for the 10 tribes está orando por las 10 tribus of non-Jewish Israel. del Israel que no es judío. So here is Yahuwah's will. Así que aquí viene la voluntad de Yahuwah. Because Mashiach has been sacrificed, A causa de que Mashiach ha sido ofrendado, it sacrificado, is for the express es purpose para la intención expresa, propósito changing explícito the grain de transformar al grano to whole wheat unleavened bread sin A levadura, un lejem. without chametz. a un lejem, a un pan sin levadura de trigo integral. When we enter the kingdom, Cuando entramos al reino, we're full of what? estamos llenos de qué? Leaven, chametz. Levadura, hametz. But in his hand, Pero en sus we find manos the blood, encontramos we la find sangre, shalom, encontramos shalom. and we're on our way to becoming a what? Y A new estamos lump. en camino para hacer una nueva masa. Because he that began a good work in you will complete it and perform it. Philippians 1, that's right, 6. Porque el que inició He una began obra that. en ti, la va a completar. Él la inició esa obra. So he demanded, unlike Pesach, he demanded that for Shavuot, Así que él requirió, a diferencia de Pesach, él requirió que para Shavuot, la fiesta de la semana, don't bring me any matzah. no me traigan matzah, Bring me your old flesh, tráiganme su carne vieja, your old nature. su esencia antigua. Put it in my hands, Pónganla en mis manos and for the rest of your y days, por el resto de sus yamim días and I will make these 2 loaves haré estas 2 barras de la ejem, pan, a new lump. una nueva masa. But it's tied to Pero Pesach. se conecta a la Pascua. It's all tied to Todo Pesach. esto se conecta a la Pascua. Pesach shows you where to find the high priest. La Pascua te Pesach enseña- shows you where to find the lamb. La Pascua te enseña dónde encontrar al sumo ministro y dónde encontrar al cordero. The problem is staying in those hands. El problema es permanecer en esas manos. See, there's hundreds of thousands that'll find the lamb, the Ven, high priest, hay cientos de miles que encontrarán al cordero, al sumo ministro. and as soon as they're offended, Pero tan pronto como son ofendidos and as soon as they find a new y organization tan pronto como encuentran una organización nueva that gives pizza que les da pizza, and that has dancing lessons que tiene instrucciones de danza and a senior group y un grupo para los ancianos and a crochet group, y un grupo para los que quieren aprender a tejer, they leave the hand dejan las manos and they return for the bells and the y whistles. regresan por los chiflidos y las Let's campanas. go there. Vayamos allá, Because there's a lot of bells and porque whistles. allá hay muchas campanas y chiflidos. Oh man, I wish I hadn't given away that gold-plated keyboard. Me hubiera gustado no
I should have held on to it. ese teclado de oro, lo hubiera retenido. We don't have the best of everything. No tenemos lo mejor de todo. I admit that. Admito eso. But I promise you one thing. Pero les prometo una cosa. There's not going to be any dogma here. Que aquí no va a haber dogma. Because if it is, I promise you I'll put it in Casa de Perón. Porque si la hay, les prometo que la If I don't, I'm not an apostle. en la casa del I'm perrón. a fraud. Si no, no soy apóstol. Soy What un separates the fraude. apostles from the dogmatists? ¿Cuál es la diferencia entre los dogmatistas Teaching and hanging on to truth. a los apóstoles? Son Pure aquellos que truth. se aferran a la emet. That's what separates Eso es lo que separa the apostle a los apóstoles from the dogmatists. de los que promueven dogma. I get so many letters on Facebook. Recibo tantas cartas en Oh, Facebook. I'm so happy. Estoy tan contento. I'm Messianic Jewish. Soy judío And I'm mesiánico following the Jews. y estoy siguiendo a los And I'm learning judíos so much from the y rabbis. estoy aprendiendo tanto de los It rabinos. feels so great to be a Gentile Jew Se siente tan bien ser un gentil judío and a Jewish Sephardic. y un I sefardita found my judío. freedom. He I found encontrado my mi libertad, identity mi identidad in Sephardic Messianic Judaism. en el judaísmo sefardí, judío. And they don't understand. Y no comprenden, They don't understand. no As soon comprenden. as you don't play by their dogma, Tan pronto como no juegues por su dogma, as soon as you rebel against their dogma, tan pronto como te rebeles en contra de su dogma, they'll take away your Sephardic Jewish Te identity quitarán- and your Sephardic Jewish membership, Te and quitarán- you're back out in the cold. te quitarán tu identidad sefardí judía y tu identidad sefardía mesiánica y te van a dejar allá afuera en el frío. So when someone asks you, what are you? Entonces cuando alguien te pregunte, ¿qué eres tú? Are you Jewish? ¿Eres judío? No. No. Are you Gentile? ¿Eres un gentil? No. No. What are you? ¿Qué eres? I'm a disciple of Soy Yahusha. un aprendiz de Yahusha. I'm an Israelite disciple. Soy un instruido de israelita de Yahusha. Because I found out your house is wrong, Porque he descubierto que tu casa está en and I error. found out the Jewish house is wrong. Y he descubierto que la casa judía está en error. Then I need a new Y house, que necesito una casa nueva. the household of Emunah. La casa de la fe, la And the emuná. only place that I can find that household of Y el único Emunah lugar en donde yo puedo encontrar esa casa de emuná is in the hands. está en las manos. So a lot of people jump into those hands, right? Mucha gente viene a esas Over the manos. years, you've seen a lot of people A través de los años tú has visto a mucha gente jump into those hands, brincar, entrar en esas manos, but they don't stay there. pero no se quedan ahí. If you find a ministry Si encuentras a un ministerio or a place o a un lugar that is willing to remove all dogma, que esté dispuesto a quitar y sacar todo dogma, including that which belongs to the preacher, incluyendo aquello que le pertenece al predicador, why would you want to leave? ¿por qué te quieres ir? What pressure ¿Qué presión are you under? bajo qué presión te encuentras? If the preacher Si el is predicador constantly revisiting his teaching está constantemente revisitando su enseñanza to see if there's leaven or dogma, para ver si hay levadura o dogma, that's a good place to be. ese es un lugar perfecto en donde And I'm not saying estar. we're the only place, Y no estoy diciendo que somos el único lugar, but I find a lot of dogma in a lot of places, pero encuentro yo mucho dogma en muchos lugares, which the scripture calls the commandments of men. que las escrituras llaman los mandamientos de los hombres. Here is Yahuwah's will, Aquí viene la voluntad de Yahuwah, that we walk as a new type of whole wheat bread, que caminemos como un nuevo tipo de lejem, de pan de trigo integral sin levadura. Verse 7 of 1 Corinthians 5 asks us to walk like Yahusha. Verso 7 del capítulo 5 de 1 de Corintios nos pide que caminemos como Yahusha. Because that is what we have become positionally Porque posicionalmente eso es en lo que nos hemos convertido, in Yahusha. en Yahusha. A brand new whole wheat loaf, Una masa nueva de trigo integral, waiting for the change esperando la transformación of our dust-natured body de nuestros cuerpos polvorientos, to one day para que en algún tiempo put on a different kind of flesh, nos podamos cubrir de una carne diferente, Yahusha's
flesh. La carne de Yahusha. How was that offering waved? ¿Cómo fue ofrendada Remember, esa I taught you that ofrenda? last week? ¿Se acuerdan que se How los was that offering enseñé waved? la semana pasada? ¿Cómo fue ofrendada? Not like this, but like No this. así, pero así. That was a declaration that if you stay in my Esa hands, fue una declaración de que si tú permaneces en mis the manos, blood is going to get you into the kingdom. la sangre te va a meter al reino. But so must you clothe yourself with my flesh. Pero al igual te tienes que cubrir con mi Can I get a carne. witness? And make not Baruch provision Hashem Yahuwah. for your Y flesh. que no le des provisión a tu propia carne. No more human nature excuses. Ya no habrán más excusas de la esencia humana. Until that day comes, Hasta que venga ese yom, we must deny tenemos que negar the old flesh. la carne And it's not easy. previa. If it was easy, everybody would do it. Y no es fácil. Si There's a fuera big fácil, argument in the believing community. si fuera fácil, todo el mundo lo haría. Hay una gran discusión en la comunidad de creyentes. One extreme Un extremo says any form of nudity is an abomination. dice cualquier forma de desnudez es una abominación. The other extreme says, well, let's have Bible studies in the nude. El otro extremo dice tengamos aprendizajes de la escritura desnudos. Sounds good. The flesh is listening now, see? Suena Now bueno. the flesh is listening. La carne allá está Everybody's escuchando, listening atenta. now. Todo el mundo está atento. Even those on Facebook who are doing laundry. Aunque estemos en Facebook, estamos haciendo la lavandería. Now, I knew a cult in Germany that had all their meetings in the nude. Yo conocía de un culto en Alemania que todas sus reuniones las hacían desnudos. Last time I heard, they were invaded by police. La última vez que yo oí, fueron invadidos por la Remember that policía. message to Fliegen? ¿Se acuerdan del mensaje de las Remember pulgas? Moshe from Germany? Las moscas. ¿Se acuerdan Every de Shabbat, Moshe and he would go to the beach de and Alemania? start looking for the bikinis. Todo Shabbat se iba a la playa a buscar a Das los bikinis. Fliegen machen stunken. Las moscas His ministry stunk hacen que apeste. because he kept putting flies in the holy anointing oil and things of Yahuwah. Su Das ministerio. Fliegen machen stunken. Las moscas hacen que todo Y'all apeste. remember that teaching? Baruch Hashem Yahuwah. Baruch Hashem Yahuwah. That was one of my favorites. Baruch Hashem Yahuwah. Das Fliegen. Das Fliegen machen There's Stunk. nothing wrong with the oil No hay nada mal con el aceite of the Holy Spirit, de la Ruach but we HaKadosh. keep putting flies. Pero seguimos metiendo moscas. I know some believers won't go to the beach unless it's a nude beach. Now, I'm just trying to show you Yo sé de algunos what kind of creyentes dogma can enter our thinking. que no van a la playa si no es una playa que solo es para personas desnudas. Y les quiero enseñar qué tipo de pensamiento puede penetrar al cuerpo de Mashiach. And we're all in the struggle. Y todos estamos en la batalla. We're all in the struggle. Todos estamos en la batalla. Can I get a witness? Baruch Hashem. Every born again believer Todo creyente nacido de has a nuevo struggle with the flesh. tiene una batalla con la carne. And by the way, it's a struggle Y además es una batalla that man cannot solve. que el hombre no puede resolver. Only the hands of Yahushua Solo las manos de Yahusha can solve it. puede resolver eso. A lot of people think I'm lonely. Mucha gente dice, estoy solo, I'm very me lonely. siento muy solo, So I'm going to get married. así que me voy a casar. Do you realize marriage is not a cure for loneliness? ¿Reconoces tú que el casarte no es una solución para tu You could have soledad? 100 spouses and still be lonely. Puedes tener cienes de esposas y todavía estar solo. It all comes down Todo viene a to the hands of the master. las manos del maestro. If you stay in his hands, Si permaneces en sus manos, you'll be a new lump serás una masa nueva and you're in a process. y estarás en el proceso. And that process not only ends with your Y atonement, ese proceso no solamente acaba con tu expiación, but with a kingdom suit. pero con un traje del reino, A new suit, un nuevo traje del a reino, space suit un traje that the evil espacial one cannot give you. que el malvado no te puede dar. NASA means wicked. NASA quiere decir We're not talking about that kind of space suit. mentirosos o malvados. Y no estamos hablando de ese tipo de traje espacial. Because 1 Corinthians 15:50 says, this flesh and this blood cannot. Which part about cannot do we not understand? Porque Primera de Corintios If you 15, plan on going to heaven, you're on drugs. No one in this room is going to heaven the way you are. porque Primera de Corintios 15, 57 te dice que esta carne y esta sangre no puede heredar el reino. Así como estás en este momento, no puedes entrar en el reino.
A change must come. Tiene que venir un cambio. And if we understand what the Shavuot Exchange is all Y about, si entendemos de qué se trata el intercambio de Shavuot, it is Philippians 1:6. es Filipenses 1:6. You trusted me for forgiveness. Confiaban en mí para el perdón. Trust me Confíen en to mí complete the work. para acabar con la obra. Because I began that work Porque yo inicié esa obra and I will complete it. y la completaré. And one day I will allow you to have my flesh, Y en algún yo les permitiré tener mi which didn't carne, come from the dust, que no vino del polvo. because Mary was not my mother. Porque María no era mi mamá. How many know that God has no mother? ¿Cuántos saben que Dios no There tiene is no mamá? mother of God, No hay mamá de Dios and there is no father of God. y no hay papá de Dios. There is Yahuwah, Solo está Yahuwah, who did not birth his son, que no hizo nacer a su hijo. he brought him forth Él lo manifestó from the bosom. del seno. Then he went into his abdomen, Entonces entró en su abdomen, the belly, en su vientre and his side, y en su costado. and brought forth his ruach. Hizo manifestar a su ruach. But they all originated Pero todos originaron from the same de substance, la misma the same sustancia, essence, la misma the esencia, same person. la misma persona. It does matter where you are learning. It does Sí. matter where you attend. Importa dónde vas a la escuela, en dónde estás aprendiendo, a dónde vas. Because what about that dogma that makes us pagans? Porque qué tal ese dogma que nos hace paganos. ¿Ah? Oramos en el nombre de Padre, Hijo, Espíritu Santo. Oramos. You're a pagan. Eres pagano. When you pray in the name of the Stop Father, talking about the my Son, sister and and the Holy brother that Spirit. way. I'm sorry, they're pagans. If you believe in three gods, you're a pagan. God the Father, God the Son, and God the Ghost. Si tú crees en tres Holy dioses, Ghost. eres I pagano. never met a Holy Ghost, have you? I've heard of Casper the Dios el Friendly Padre, Ghost. Dios el Hijo But- y Dios el Espíritu Santo. I've never met any ghost that's holy. En inglés le dicen el fantasma santo. Next thing you're going to be telling us is the Phantom of the Opera wears seat. A new dogma. Can you imagine that? Hey Jesse, did you know that our group teaches, our group teaches, Phantom of the Opera wears our seat. group, yes, sir. Our group teaches that the Phantom of the Opera wears seat. The Phantom of the Opera wears it. I mean, what's coming next? ¿Qué viene más? One Elohim, Un Elohim, the Father, Abba, su palabra, su palabra, his su word, ruach. y su ruach, su espíritu. That's it. His ruach. It's all one person. Todo es una sola persona. You're somebody's husband. Tú eres el esposo de alguien. You're somebody's Tú brother. eres el fraterno de alguien. And you're somebody's Son. son. Y eres el hijo de alguien. But it's all you. Pero tú eres la misma But persona. there are different functions. Pero son diferentes funciones. Baruch Hashem Yahweh. Verse 8. Verso 8. 1 Corinthians 5:8. 1 Corintios 5:8. Oh my gosh. I didn't know that this ministry denies the Trinity. Ay, yo no sabía que este ministerio niega And la proud of Trinidad. it. Y orgullosos de ello. If I had known Si hubiera sabido that ministry que ese ministerio doesn't believe in three persons, no cree en tres personas, I would never have gone. nunca iría. Well, now that you're here, you might as well make the best of it. Pues ya que estás aquí, haz lo mejor de ello. And then give me a kiss on the way out the door for teaching you the truth. Y bésame cuando ya te vayas por Yeah, I enseñarte knows la I can do a Enes. few kisses nowadays. Verse 8. Verso 8. So then let us keep the moed. Notice, You're reading 1 Corinthians 5:8. 1 Corintios 5:8. He's telling an Ephraimite non-Jewish congregation. Está diciendo a una congregación efraimita no judía, There's not a scholar in the church world en 1 Corintios 5:8, That- y no hay un erudito en el mundo de la iglesia that would say that the Corinthians were Jewish believers. que diría que los corintios son creyentes judíos. They were in the Greek metropolis of Corinth. Estaban en el metrópolis griego de Corinto. And he says to these Ephraimites, Y les dice a estos efraimitas, to these non-Jewish Torah-abiding a Israelites, estos israelitas que sí observan
Torah, pero que no son judíos. Look at 1 Corinthians 5:8. Veamos 1 Corintios 5:8. So in light of what I've just taught you, Así que ya a la luz de lo que les acabo de enseñar, if you truly understand this, si realmente comprendes esto, let us keep the feast. guardemos la fiesta. What- Celebremos what la feast? fiesta. ¿Qué fiesta? Passover, La Pascua, followed by Shavuot, seguida por Shavuot, as an eternal order from Yahuwah. como una orden perpetua de Yahuwah. All believers in all the ages, Todos los creyentes en todas las edades, by the word of Yahuwah, a través de la palabra de Yahuwah, are expected and commanded se espera de ellos y se les ha ordenado to keep Yahuwah's feast. guardar las fiestas de Let's read Yahuwah. that again. Leámoslo de nuevo. So then let us, Así que nosotros who's us? permitámonos, The non-Jews where? los At que no son Corinth. judíos, Let us que viven en Corinto, permitámonos keep the feasts. celebrar las fiestas. First Passover, La primera, comenzando con la Pascua, then Shavuot. luego con Shavuot. So what do you need to get into the kingdom? Así que, ¿qué necesitas para entrar al reino? Passover? ¿La Pascua? No. No. Shavuot? ¿Shavuot? No. No. You need the message of what? ¿Necesitas el mensaje de qué? Both days. De ambos yamim. First comes the blood Primero viene la sangre of the kingdom del reino, that cleans and que washes. purifica y lava. And then comes the flesh Y of the luego viene kingdom. la carne del reino. Passover and Shavuot are tied together eternally. La Pascua y Shavuot están unidos perpetuamente. Why does Yahuwah want you to count 50 days? ¿Por qué quiere Yahuwah que cuentes 50 yamim? So you're able to make the connection. Para que puedas hacer la conexión. The church thinks La iglesia piensa, thank you, Abba. He provides everything. This is their idea of the message of the kingdom. esta es su idea del mensaje del reino. El sangre de Jesús. This Esta has now replaced Passover. no ha reemplazado a la Pascua. And Pentecost Sunday Y Pentecostés, domingo, is about wearing a Kentucky Derby hat. se trata de usar un sombrero de la And carrera de then Kentucky. everybody speaking in tongues Derby. for an hour. Y todos hablando en lenguas por Can we 60 talk? minutos. Podemos We conversar. one day went to a big church service with a church mama. Unión, fuimos a un servicio grande de una And her fur iglesia coat was getting con una stale. mamá So they grande. took up a collection from Mother Boyd. Remember that, Rifki? Mother Boyd? They Y took estaban up levantando una ofrenda para mamá to Boyd, buy her a new fur coat. para comprarle un nuevo abrigo de piel. And my little African American son Y mi hijo afroamericano was about 7 or 8 years old. tenía como 7 o 8 años de edad. We took him to church. Lo llevamos a la iglesia. It was a Pentecostal church. Era una iglesia pentecostés. And that was the day, Y ese fue el yom almost, que casi murió la música. That was the day Ese fue el yom, we were almost singing. cuando casi entonábamos. Bye bye, Miss American Pie. Because after the offering for Mama Boyd's new fur coat, Para que después de la ofrenda para el nuevo abrigo de piel de mamá Boyd, everybody started yelling and dancing and singing, and the movie theater was shaking. todo el mundo comenzó a danzar, a gritar, a temblar. And there was this, I'm trying not to exaggerate. Rivka can correct me. No quiero exagerar y me puede corregir. There was this Rivka. 400-pound mama. Había una mamá de 300, 400 She was a libras. church mom, Era una mamá de la iglesia, big derby hat, con un sombrerote talking in tongues, grandote, and she just fell out hablando of the en room. lenguas. Make a long story short, she fell right on top of my son. Y se cayó sobre mi hijo. My son almost suffered suffocation that Mi day. hijo casi But we sufrió. went to church. We did go Casi to church. sofocado en ese. That was the day the music almost died. Pobrecito. And Eric said, "Mommy," Eric he dijo, he cries out "Mamá." for Rivka, "Mom, this lady's oh!" And then he stopped talking because Mama Leone fell on him.
It was Y a dejó de hablar nightmare. el pobrecito. Well, that's their idea of Pentecost. Pero esa es su idea de Pentecostés. Fall on people and talk in tongues. Caer en la gente y hablar en lenguas. But we know now, Pero hoy nosotros without the sabemos flesh putting on the flesh of the high que priest, sin ponernos la bazar, la carne del sumo ministro, we're not going to get in. no vamos a entrar. They're tied together. Se conectan. Yahushua says, count, Yahusha dice, cuenten. because there's an eternal, immutable correction. Porque hay una corrección perpetua. Connection. Conexión perpetua. Immutable, unchangeable, no- unalterable connection. Puede ser alterada, no puede ser cambiada. That little communion cup Esa copita de comunión is not the real thing. no es la cosa real. This is dogma. Esto es dogma. Did Yahushua celebrate the Lord's Supper? ¿Celebraba Yahusha la cena del Señor? No. No. Did Yahushua drink from this cup? ¿Bebía Yahusha de esta copa? No. No. Did Yahushua have the wafer? ¿Tenía Yahusha la hostia? The little wafer they give you? How many know dan? that little wafer that they give you? Right. Do you think Yahushua had that? ¿Creen ustedes que Yahusha tenía la hostia? That's not, no. No. Sometimes I think that, to save money, Creo que a veces para ahorrar dinero, when they order Chinese food, cuando ordenan la comida china, they squash the fortune cookie. aplastan la galleta de fortuna This way they can use it for a later date. para que después la puedan, I la believe that. puedan I've seen usar. that. I've seen the church use fortune cookies. He visto a la iglesia Why are you usar looking at me that way? galletas de fortuna. I've seen the church use fortune He cookies. visto a la iglesia usar galletas de fortuna. And that makes perfect sense. Y Read eso es Isaiah entendible. 65. Lean Isaías 65. They're praying to the God of luck. Están orándole al Dios de la suerte. God means what? Suerte Dios quiere Truth. decir que Mene tropa. means what? Mení quiere decir que Luck. suerte. Al Dios de la suerte. The stuff that goes on is unbelievable. Lo que pasa es increíble. So we are commanded to keep the full feast. Se nos ordena guardar la fiesta entera. Look at the end of verse 8. Veamos al fin del verso With no 8. chametz, Sin levadura, no malice, sin malicia, no grudges, wickedness, evil grudges, sin ningún rencor, sin ninguna maldad, but with the unleavened bread mas con el ejem sin levadura, of sincerity de sinceridad and emet. y de We are emet. commanded to keep the feast Se nos ordena guardar las fiestas as citizens of Israel, como ciudadanos de Israel, knowing that we have been offered to Yahuwah sabiendo que hemos sido ofrendados a Yahuwah as the first fruits of the wheat como las primicias del trigo, harvest de la cosecha del trigo, by the high priest por el sumo ministro, himself. él mismo. And by an act of Y obedience, por una acción de obediencia, we have already put on ya nos hemos cubierto con the new skin, la nueva piel, the new bread. el nuevo lejem. By faith, Por fe, we cover ourselves in that bread. nos cubrimos en ese lejem, By en ese faith. pan. En fe, We seal our future sellamos nuestro futuro by that clothing, por esa ropa, the clothing la ropa of the high del priest sumo ministro, covering the sinful loaf. cubriendo la barra del lejem And if we pecaminoso. don't jump off the ship, Y si no nos echamos del barco, one day en algún yo we will wear his flesh. podremos usar de su carne. That is what we celebrate on Y Shavuot. eso es lo que celebramos en Shavuot. The whole wheat, El unleavened man. ma'an, el lejem, el pan de trigo integral sin levadura. What is the Hebrew word for manna? ¿Cuál es la palabra hebrea para maná? Manna, right? Maná, ¿cierto? No. The Hebrew word for manna is man. La palabra hebrea para maná es man. The man from heaven. El man de los In Hebrew, it Shamayim. literally means Haman, En hebreo literalmente the significa man from heaven. Hamán, el hombre de It's los not manna. The Shamayim. Hebrew word is not manna. La palabra hebrea no es maná. Who was the enemy of the Jews in Persia? ¿Quién fue el enemigo de los israelitas en Persia? He named himself as a false Messiah, Él se nombró a sí mismo as an como opponent of the Messiah. un Mesías falso, como un oponente del Mesías. Hamán. Hamán. He was basically saying the same thing Antiochus Epiphanes was Básicamente estaba diciendo la misma cosa que decía Antíocos Epífano in 150 BC. en el 150 de I am God. antes de la Yeah. época común. I am the man. Yo soy Dios, yo soy el man. Isn't it funny that the world, when they use slang, when they use even normal speech, Y no es interesante cuando el mundo usa el habla
normal. Hey, man. Oye, man. Hey, man. Oye, hombre. Hey, man. What's happening, man? What's Hey, happening, man? ¿Qué pasa? They don't know it. Ellos no lo saben, But pero Satan has them referring to each other Satanás los hace referirse el uno al otro as the source of life. como el origen de Manna. la vida. Hey, man, maná. what's up? Hey, hombre, ¿qué pasa? Hoy, hey, Because man. in Hebrew, man is manna. Porque en el hebreo, man quiere decir Yahusha maná. is the only man. Y Yahusha es el único man. We are all created vessels. Nosotros somos I'll say that vasijas again. creadas. Only Yahusha is man. Solo Yahusha es man. But when we go, hey, man, what's... Pero cuando decimos, oye, man, It's the spirit of the age. es el espíritu de la It's época. the spirit of El darkness espíritu de las tinieblas. put into our vernacular Insertado and en into our nuestro normal idioma jargon, normal, lenguaje which normal, appears to be benign and harmless. moderno, que aparenta ser benigno y no Right? ofensivo. People that like each other say that, right? La gente Hey, man, que you all right? se lleva bien. We don't se mean dicen, bad. We don't mean Hey evil. man, hey man. We don't mean anything wicked. Nuestra intención no es nada maldad, no es ninguna maldad. But who is the master of the languages? Pero ¿quién es el soberano de los Who is idiomas? Babel? ¿Quién es el soberano de Babel? Satan. Satanás. And he knows exactly Y él sabe exactamente what he's doing. lo que está haciendo. So we are commanded to keep the feast. Así que se nos ordena guardar las fiestas. Shavuot is a declaration Shavuot es una declaración that I can't get in now. que no puedo entrar en este But momento. when you return, Pero cuando tú I've regreses, got the blood forgiving me, tengo la sangre que ya me ha perdonado. and I'm waiting for that flesh. Y estoy esperando la When the carne. man returns, Cuando el man regrese, the man upstairs, el man que está allá when the man arriba, upstairs comes back, cuando man regrese, he will give me a gift. él me dará un regalo. Right now, the first gift is the Ruach, En este momento el primer regalo es la rúa to keep me sedated and patient and in shalom. para mantenerme en tranquilidad, Sedated, en calma, patient, and in en shalom. paciencia y en shalom. When he returns, Cuando él he regrese, will give me the gift of his immortality, Me dará el don de his su- flesh. me dará el don de su inmortalidad, Because our flesh is temporal. de su carne, porque Chametz. nuestra carne es temporaria, es Hametz, leudada. And it's not a reflection of Y Haman. no es una reflexión de Haman, It is a reflection of mom and dad. pero es la reflexión de It mamá is y a papá. byproduct of mom and dad. Es un biproducto de mami y papi. That's why you look like your mom. Y es por eso que te ves como tu mamá. That's why you talk like your dad. Por eso hablas como tu papá. We are an image of our parents. Somos una imagen de nuestros papás. What was the first thing ¿Cuál fue la primer cosa? after Adam fell? Después de que cayó Don't Adán. miss this now, Y no te pierdas because this is eso, one of those kissing moments porque esto es uno de esos momentos que me vas a when we querer plan dar on un kissing each beso. other in the truth. Cuando planeamos besarnos el uno al otro en la emuná, la fe. Adam fell Amen. into sin Adán cayó en el pecado through the counseling ministry of his wife. a través del ministerio de consejería de su esposa. All right? So men just always use discernment. Así que varones siempre usan discernimiento. Ladies always use discernment. Mujeres siempre usan discernimiento. Because she was listening to the ministry When of Esprit Pure. when Adam and Eve fell, Cuando cayeron Adán y Hawa, Think. I Adán want y you to Eva, think. quiero que mediten. what was the first thing Yahweh did? ¿Cuál fue la primera cosa que hizo Yahuwah? He clothed them Los cubrió with flesh. con carne. To clothe them with El flesh, cubrirlos con carne, what did he have to do? ¿qué tuvo que hacer? Kill the lamb. Kill the lamb, Matar al cordero, blood, derramar sangre and then cover y them cubrirlos with flesh. con carne. Who knows what kind of flesh ¿Quién that was? sabe qué tipo de carne But era? that's not the point. Pero ese no es el enfoque. The point is you need Pesach on one end El of enfoque of the counting, Es que necesitas la Pascua a un punto de la and then a week cuenta later you start, y luego una semana después comienzas a contar and you have Shavuot. y tienes después Shavuot. Why do you think Yahusha said, ¿Por qué crees tú que Yahusha dijo? tarry in Yerushalayim Permanezcan en Jerusalén until you be what? hasta que ustedes que Clothed. estén cubiertos, ceñidos, I'm preaching good today. Baruch Hashem Clothed
cubiertos, ceñidos, with power from on con high. poder de lo alto. So what is the Holy Spirit? Así que, ¿qué es la Ruach HaKadosh? It's temporary clothing. It's a seal Es una cobertura temporaria, es un sello that when the man comes, he's coming with an outfit. que cuando el man venga, viene con un traje. And I'm glad that this outfitter Y estoy contento que also specializes este que me va a cubrir in igual big and tall men's sizes. se especializa en los tamaños de Oh, hombres because Yah grandes knows y altos, porque Yahuwah I need a sabe big size que yo necesito un tamaño grande when he's coming cuando él venga to outfit me. para cubrirme. He says, you'll love the way you look. Dice, te gustará como te verás. I guarantee it. Lo garantizo. You'll love the Lo way you garantizo. look. I guarantee Te it. gustará como te vas a ver, te lo garantizo. It's a good thing for Konachowski Es una cosa para con el and for all of us y para todos nosotros. that he knows how to do Que él big and sabe tall, hacer. big and tall fitting. Go with me, please, to 1 Yochanan Aleph 3:2. Vayan conmigo a primera de Yohanan. Yochanan Aleph Yohanan Aleph 3:2. 3:2. I mean, he showed us right there in the garden Nos enseñó ahí en el jardín that to get back to the garden, que para llegar al jardín we need the blood necesitamos la sangre and we need the covering of y skin. necesitamos la cobertura de la piel. Shavuot is all about you need the covering of my skin, and the same way the Spirit covers you until I come back. When I come back, I will give you my own flesh. Shavuot se trata todo de que Yahusha nos declara, tú necesitas la cobertura de mi piel y cuando yo regrese a ustedes, los cubriré en mi propia carne. That's what we did on Shavuot. Y eso es lo que hicimos y celebramos en la fiesta de We Shavuot. celebrated the flesh of Haman Celebramos la carne, la bazar de Hamán, that will allow que us nos permitirá to be a new lump of wheat, ser una masa whole nueva wheat, unleavened de bread, trigo integral sin levadura and to abide forever y de continually permanecer para siempre continuamente with our Yahusha. con nuestro Yahusha. The Jews have no clue. Los judíos ni idea tienen. The Messianic movement has no El clue. movimiento mesiánico no If tiene you pulled idea. 99 out of 100 Messianics aside and you asked them what Shavuot is about, you know what they would tell you? Oh, it's about eating wheat and it's about bringing the grain to the temple. Si tú haces una encuesta y le That's it? preguntas a los No, judíos, no more. y si tú le preguntas a 100 judíos de qué se trata Shavuot, te van a decir, oh, es una fiesta que se trata de trigo y uno come trigo. Y tú le puedes preguntar, responder, ¿y no se trata de algo más? ¿No hay algún otro significado? So if I order a pole barn, Entonces, si yo ordeno, ¿what? a barn, Una granja, and bring grain y si traigo grano, and put the name on the door, Temple of Jah. y le pongo ahí en la entrada, Templo That's de it? Yah. I'm celebrating Shavuot. Estoy celebrando Yes, Shavuot, ¿es of todo? course. Claro que sí. This is what 99%. Este es lo que el 99%. When you don't understand what Shavuot and the Shavuot Exchange Cuando no comprende uno lo que significa Shavuot y el intercambio de Shavuot, is about, ¿de qué se trata? you're probably involved in some measure Quizás estás involucrado en alguna medida of dogma. de dogma. Because if man doesn't understand, this is about putting on his flesh Porque si el hombre no comprende que esto se trata de cubrirse and con la becoming the whole wheat carne unleavened bread like him, de Yahusha y hacerte un lejem, una barra de lejem, de pan, de trigo integral sin levadura, así como él, then the door is open. entonces se abre la entrada. Is it not? Que no es The door is open que se for abre la rabbi and entrada pastor and McGillicuddy to inject you with dogma. para que el rabino, el They'll tell you pastor, what Pentecost is really about. te inyecten con If you don't dogma. understand what it really is about. Te dirán de qué se trata Shavuot si tú no comprendes realmente de qué se trata. Shavuot is not going to church and getting a new fur coat from Mama Boyd. Shavuot no se trata de ir a la iglesia y conseguir un nuevo abrigo de piel para mamá Boy. It's not about getting suffocated in the front row. No se trata de ser sofocados en la fila al Can you frente. imagine that? How was church today? ¿Se It was imaginan great. eso?
¿Cómo estuvo hoy la iglesia? Only 3 people got suffocated. Solo 3 personas fueron It's sofocadas. got to be something that's dogma. Eso es dogma. Who let the dog? Remember that song? How'd that go? Who let the dog run? Man, if you ever find me teaching rabbinical or pastoral dogma, Si en algún momento me encuentran enseñando a help dogma me. rabinical o Don't cristiana, criticize me. ayúdenme, no me critiquen. Help me take it out to the dog pound. Ayúdenme a sacarlo Casa de Perón. a la casa de los perros. You should be in Yochanan Aleph. Deberían de estar en Primera de Juan, Chapter Yohanan 3. Aleph, Are you there? capítulo 3. Primera de Let me know Juan, when you're there. capítulo 3. Quickly. This is not rocket science. Who's in 1 John 3:2? Would you like to read it, please? Anybody? Sophia, go ahead. 1 John 3:2, Primera de Juan 3:2. please. Behold, beloved, now we Stop. Behold, my beloved. That means those are saints He aquí mis apreciados, mis amados, quiere decir aquellos que son who are kiddushim, in the high priest's hand. que están en las manos del sumo ministro. Continue. beloved, now we are Benai Yahuwah, and it has not yet been revealed what we shall be. Stop. Now Ya we're covered with the Spirit, estamos cubiertos con la and Ruach, the Spirit indwells us. y la Ruach mora en So nosotros. therefore we are B'nai Y Yahuwah. por lo tanto somos Benai, hijos de Yahuwah. But it does not yet Pero aún todavía appear no se ha manifestado what we shall be. lo que hemos de ser. Continue. Continúe. But we know Pero sabemos he is revealed, That when the man returns, when he is revealed, or his parousia, his advent, que cuando el man regrese, parousia en griego. que cuando su parusia sea manifestada, Go ahead. we shall be like him. Stop. seremos semejantes a él. Right now, we are children of Elohim. En este momento somos hijos de Elohim, But the job is not complete. pero el trabajo todavía no se ha completado. We know through the Ruach Sabemos que a través de la that Ruach, when he appears que cuando again él vuelva a aparecer on the Mount of Olives, Zechariah 14, 1 through 5, sobre el Monte de los Olivos en Zacarías 14, versos 1 a 5, that we will be wholly and fully like him, que seremos completamente y totalmente como él, for we shall see him porque lo veremos as he really is, tal como él es, not as the lamb, no como el cordero, and not only as the y lion, no solamente como el león, but as the whole wheat unleavened bread. pero como el ejem de trigo integral sin We got levadura. to see him three-dimensionally. Tenemos que verlo en la de 3 dimensiones: Lamb, cordero, lion, león, whole wheat unleavened bread. lejem de trigo integral sin levadura. 3 dimensions. 3 dimensiones: Lamb, cordero, Pesach, Pascua, lion, león, he rose as the lion, se resucitó siendo el león, and the whole wheat unleavened bread. y el ejem de trigo integral sin levadura, man. When the manna, the bread, Cuando el returns, maná, el ejem regrese, we will be man. seremos man. We will no longer be, listen, Ya no. we will no longer be the bread Ya no más seremos under construction. el ejem que está bajo construcción, We will be like who? pero seremos como quién, Like the Kohen Hagadol como el Cohen that is Hagadol holding the bread. que tiene al ejem en sus manos. Stop and think about that. Medita en eso un momento. The message of Shavuot, El mensaje de Shavuot, we start out in his hands. comenzamos en sus manos, But when he returns, pero cuando él we regrese, become Kohanim Leolam Vaed. nos convertimos en Kohanim Leolam Waed para And siempre. we become like the high priest, Y nos hacemos como el Cohen Hagadol, sumo ministro, pure blood sangre pura and a brand new flesh y una carne completamente nueva, with which to reverse the con pronouncement la cual vamos a revocar el pronunciar in 1 Corinthians 15, de 50. Primera de Corintios 15. So what is Shavuot 50. really all about? Así que ¿de qué se trata realmente Shavuot? The great exchange. Del gran intercambio. The great exchange. El gran intercambio. Blood transfusion. Transfusión de sangre. Sin is in your blood. I'll replace your blood with my blood. Boom. El pecado está en tu sangre. Reemplazaré tu sangre con la mía. Intercambio. ¡Pum! But I'm not done yet. Pero no he acabado.
I'll give you the Spirit. Les daré la ruaj. And I'll cover you with power. Y los cubriré con poder. When I return, Cuando yo regrese, I'm going to remove that covering voy a quitar esa cobertura and make you y te voy a hacer just like me. igualito a mí. Elohim. Elohim. As it is written Así como está escrito in Psalm 84, en Salmos 80 verse 4. I said, 80 verso 4 dije, you are Elohim. ustedes son Elohim. We are Elohim. Sí, somos Elohim. We're not Yahweh Elohim. No somos Yahuwah Elohim. How do we become part of the Yahweh Elohim family? ¿Cómo formamos parte de la familia Yahuwah Elohim? We wait for his return. Esperamos su retorno. Satan will never be part of the Yahuwah Elohim family. Satanás nunca formará parte de la familia Because he Yahuwah wanted to Elohim. be Yahuwah Porque él quería ser like Yahuwah, Yahuwah así como Yahuwah, without the humility sin la humildad of change del cambio and of placing himself y de ponerse a sí mismo in Yahuwah's hands. en las manos de Yahuwah. Make sense? He didn't want to stay in Yahuwah's hands. Él no quería permanecer en las manos de Yahuwah. So he left his first estate. Dejó su primer posición. As long as we stay in his hands. Siempre y cuando permanezcamos en sus manos. What is the Spirit proof of? ¿De qué es prueba la Ruach? That he's given us the promise of the Que Father, nos ha dado la promesa del Abba. which is not just a desire to serve him all of our days Que no es solamente el anhelo de servirlo todos and to nuestros put him días first. y de ponerlo a él en primer lugar, It is a guarantee. sino que es una It is a garantía. down payment Es una garantía that when he que returns, cuando él we regrese, will be exactly like him. seremos exactamente como él. And when we are exactly like Y him, cuando seamos exactamente como we're going él, to see him as he is. lo vamos a ver como es él. That's what the return is all about. De eso se trata el retorno. He's not done. Él no ha acabado. We're under construction. Estamos bajo construcción. And what happens if we jump off the ¿Y project? qué pasa si nos brincamos del proyecto? Si nos escapamos de su We proyecto. become like the other father. Nos hacemos como el otro How many Abba. spiritual fathers are there? ¿Cuántos Abbas espirituales hay? Father Yahuwah and Satan. Abba, Yahuwah y Satanás. There's only two spiritual Solo hay fathers. dos papás espirituales. Why did the beautiful angel Hallel ¿Por qué fue que el ángel precioso llamado become Halel Satan? se convirtió en Satanás? What was his crime? ¿Cuál fue su crimen? He jumped out of the master's Se hand brincó de las manos del soberano and began to proclaim that he is the hand y comenzó a proclamar que él era las manos and that he is Haman. y que él es Hamán And your only future is in his y hand. que tu futuro exclusivo solo está en sus manos. That's what that means. Eso es lo que eso quiere decir. Baruch Hashem Yahuwah. Baruch Hashem Yahuwah. Now, Maaseh Shlichim chapter 2 Vamos a Hechos capítulo 2. will make perfect sense Y será as we analyze it a completamente little bit. entendible al analizarlo un poquito más. Because if you're in a dogma religious system, Porque si tú estás en un sistema religioso dogmático, Acts chapter 2, you don't really fully grasp it. en el capítulo 2 de Hechos realmente no lo comprendes. You got a bunch of Jews sitting in an upper room Tienes talking in tongues. a un montón de judíos Oh, sentados en un boring. aposento alto hablando en lengua. Oh, Ay, qué who's got the aburrido. no-dos? Got a bunch, 120 Jews sitting in a room talking in tongues. 120 judíos sentados Boring. en un aposento alto hablando en lenguas. ¡Qué aburrido! Acts chapter 2. Hechos capítulo 2. When we understand the Shavuot Exchange, Pero cuando comprendemos el intercambio de Shavuot, we will thank Yahuwah le daremos Hodú, gracias a for his Yahuwah, perfect plan por su plan perfecto to make us like him. de hacernos como Él. Body, Cuerpo, soul, alma, ser and ruach, y ruach. fully whole. Completamente en nuestra Now, plenitud. before we delve into Acts, Maaseh Shlichim chapter 2, the acts of the Spirit, Y antes de profundizar en Hechos más de Shlihim capítulo 2, las obras de la Ruach. people say it's the book of Acts of the Apostles. La gente dice que son los hechos de los apóstoles. Not real. En realidad no lo It's es. the acts of the Ruach
through the apostles. son los hechos de la It's more Ruach. accurately should be the acts of the Spirit. En realidad debería de The ser real name of this book is the Acts of the Spirit, los hechos de la Ruach a través de los apóstoles. or the Ese temporary covering. debería de ser el título exacto de este libro, la cobertura temporaria. The Acts of the temporary covering. Los hechos de la cobertura temporaria. As an act of obedience, Como hecho de obediencia, we have been offered to Yahuwah. hemos sido ofrendados a We've put Yahuwah ourselves in the hands of the high priest y nos ponemos en las manos del sumo ministro as 2 leavened loaves, como dos barras de lejem in order leudadas, to one day be a new lump para que en algún futuro ser una masa nueva and be clothed like Mashiach. y ser cubiertos Is como clothed. Mashiach es cubierto. That's what came on Shavuot. Eso es lo que vino en Shavuot. Let's look at these events quickly. Veamos estos eventos rápidamente. Go with me, please, to Maaseh Shlichim Vayan conmigo, por favor, al segundo capítulo de los Hechos, 2:24. 2:24. Maaseh Shlichim Hechos, Mazé Shlichim, Mazé Haruach, 2:24. 2:24. We read. Leemos. Let me know when you're there. Háganme saber cuando hayan llegado. Are we there? We're there. Are we on? We're on. Are we going? We're going. We're going. We're We're going. gone. Whom Yahuwah has raised up, Al cual Yahuwah ha levantado, having demolished the cords. sueltas las cuerdas. The Peshitta Aramaic is kabelye, En el arameo which peshita does es not mean the pains of death. There is no pain in kabelye. death. Kabelye. Another stupid King James translation. No, no es sueltos los dolores, esta es una mal traducción, sino sueltas las cadenas. That's the way it reads in Acts 2:24. Así es como dice en Hechos 2:24. That Yahweh raised him up, Que Yahuwah lo resucitó, lo levantó, demolishing the pain of death. demoliendo el dolor de la The muerte. pain is in the process, not in the death. Pero el dolor está en el proceso, no en la It's muerte. called, in Aramaic, it's the chains or the ropes. Y en arameo se conoce como las cuerdas o las cadenas, Because it was not possible for Sheol, or in Hebrew the grave, Sheol, por cuanto no era posible que Sheol to hold him in. lo retuviera. For David, verse 25, Por cuanto David, verso 25, Acts 2:25, Hechos 2:25, spoke concerning our Messiah. habló acerca de nuestro Mashiach. I saw Yahuwah, my Yahuwah, Yo vi a Yahuwah, mi Yahuwah, always before my face. siempre delante de mi rostro. He is on my right hand, Está a mi diestra, that I would not be moved. para que no sea yo conmovido. Verse 26, Verso 26, therefore por lo cual did my lave have gilah, mi corazón, mi lev se alegró, did my heart have joy, se alegró. and therefore my tongue has simcha, Y por lo tanto mi lengua se ha gozado, rejoicing Simcha. in joy. se ha gozado My en heart el has júbilo. has happiness, Mi corazón tiene alegría and my tongue has joy. y mi lengua tiene gozo. Moreover, Y más aún, now don't miss this Y now, no te because pierdas esto. if you get this, you got a lot. porque si esto lo comprendes, has If you could understand recibido, verse 26, si comprendes esto, has recibido mucho. you Si, got a lot. si tú puedes comprender, How many want a? si puedes how many want a comprender, lot? si puedes comprender el verso 26, tienes mucho. Has Anybody recibido else? How many mucho. want a lot? How many want a big lot? Baruch Hashem. Baruch Hashem Then you're going to have to Yahweh. shop with me here. Therefore did my heart have happiness and my tongue Por rejoice, lo tanto, se alegró mi corazón y se gozó mi lengua. and my body, David speaking about his leavened flesh, Y David aquí está hablando de su carne leudada, that old loaf esa masa vieja that is in the process of becoming a new loaf. que está en proceso de hacerse una masa nueva. My body will rest in tikva, hope. Mi cuerpo descansará en Tikva, esperanza. How many in this room plan on dying? ¿Cuántos en este cuarto planifican estar Unless you're so full of pride or planifican ignorance, morir? you should slip up a hand. Solo que estén repletos How many in de this room orgullo plan e on dying? ignorancia. But don't worry, Pero no se preocupen, it ain't over. no se ha acabado. Okay? One day, En algún yom plan on dying. planifiquen morir. But, Pero, watch this. vean esto, Like David, así como David, when we rest, cuando we rest in descansamos, hope. descansamos en Tikva, esperanza. Why? ¿Por qué? Verse 27. Verso 27. Because Yahuwah Porque Yahuwah will put
his body in the ground, pondrá su cuerpo en la tierra, pero pero he will not leave his being no dejará que su ser or David's dust flesh. o la carne polvorienta de David, He will not leave David's dust flesh no permitirá que la carne polvorienta de David in Sheol. permanezca en Sheol. So that's part one of a two-part promise. Así que esa es la Stay primera with me parte here. de una promesa que consiste de dos Acts, the works, the acts of the Spirit, hechos, los hechos de chapter la 2, Rúa, verse 27. capítulo 2, 27. You will not leave No dejarás my being mi ser in Sheol. en Sheol. Neither, here's part 2, Ni, esta es la segunda parte de la promesa, will you allow ni tampoco permitirás the Kadosh One of que el Israel, Kadosh de Israel, my Mashiach, my mi Yahuwah, Mashiach, mi Yahuwah, who I see at my right hand, he's walking with me all the time, he's quien walking veo- with me, he's talking with me, my Yahusha, a quien veo a mi diestra, que siempre está hablando, caminando conmigo, mi the Yahusha, Kadosh One of Israel, el Kadosh de Israel, his flesh su carne, gives me hope. me da esperanza, His su flesh carne cannot be no corrupted. puede ser corrompida, His flesh Su carne. goes into the grave. entra al sepulcro, His flesh su carne escapes corruption. escapa la corrupción, His flesh su carne comes out of the grave viene del sepulcro without corruption. sin corrupción, So I rest my case. para que yo I descanse, rest my para que yo flesh, descanse mi carne, mi caso, not in the hope of escaping death, no en la chico esperanza de escapar la muerte, but even if required to rest in the dust, pero aún si fuera requerido descansar en el polvo, that my que flesh mi carne will be será incorruptible incorruptible, because you did not allow him porque tú no le permitiste The high a él, priest, al sumo ministro, to see corruption. que viera la You corrupción. allowed him to die, Le permitiste morir, but there was no corruption. pero no hubo corrupción. Amén, Baruch Hashem. You will allow me to die to my Me flesh, permitirás a mí morir a mi bazar, carne, that when he returns, para que cuando él regrese, he will cover él me me cubra with that fitting con esa that has no corruption cobertura que no tiene and that corrupción allows me to enter his y palace. que me permita entrar en su It allows me palacio, to enter his me mansion. permita entrar en su mansión. This is a very powerful thing. Esta es una cosa muy poderosa. David's hope was not in getting healed from AIDS La esperanza de David no era en ser sanado del SIDA or human disease. o de la enfermedad humana. His hope Su esperanza, was chica, not in his flesh, no era en su carne, but in the flesh of the pero kingdom en la carne del reino, that was not allowed to que die no se permitía morir, an eternal death, una muerte was perpetua. not allowed to undergo rigor mortis. No se Did I pronounce permitía that? pasar por rigor mortis. Probably not. Rigmarole, huh? Rigor mortis. Was not allowed to undergo rigor mortis. No se permitió pasar rigor mortis. And he says, when I see the Holy One's Y flesh, dijo, cuando yo vea la carne del when I Kadosh, see the Holy One's flesh, cuando vea la carne del Kiddush, I Kadosh, have hope. tengo esperanza. My heart Mi corazón rejoices. se goza. Hallelujah. Baruch Hashem Yahuwah. My heart rejoices. Mi corazón se goza. And my tongue speaks joy. Y mi lengua habla júbilo. Isn't that amazing? Yahuwah. He knew he was going to die. Él sabía que él iba a morir. And yet he says, when I die, Pero sin embargo dijo, cuando yo muera, I will rest descansaré. because of the flesh of the Holy One A causa de la carne del Kadosh. becomes my hope. Se convierta en mi I'm chico looking to esperanza. put on his flesh. Estoy buscando cubrirme I'm con su looking to carne. rise with his flesh. Estoy buscando levantarme con su carne, su bazar. So men and brethren, let me speak to you freely. Así que fraternos, déjenme hablarles libremente. Where is David today? ¿En dónde está hoy David? His grave is Su here sepulcro está aquí, on the Mount of Olives sobre el monte de los olivos, with us. con nosotros. And yet Y sin embargo, he rests él descansa in hope
en la esperanza, in a promise. en una promesa. See, David is resting. Ven, David está His descansando. flesh is resting Su carne está descansando in hope. en la esperanza. When a believer dies, Cuando un creyente muere, their spirit rejoices su ruach se goza in his en presence. su presencia, But the flesh pero la carne is resting está descansando in the promise. en la promesa. We go to be with Yahushua, Nosotros vamos a ir a estar con Yahusha, but our flesh pero nuestra is not left carne behind. no se queda atrás. It's resting, Está descansando, waiting esperando for the promise. la promesa. Yes? We mourn Sí, because we lose. nos enlutamos porque We have a perdemos. sense of loss. Tenemos un sentido de pérdida. But as a believer, Pero como creyentes, our laying down of our leavened flesh nuestro rendir y acostar de nuestra carne leudada is part of the promise. es parte de la If promesa. we do not lay down this flesh that is not designed to enter the kingdom. Si no soltamos That's what the esta Bible, I carne, wouldn't teach this stuff because I get depressed. si no But the soltamos scriptures teach this. esta carne, esperando en la promesa del reino, y no me gusta enseñar estas cosas porque son deprimentes. We don't have a fantasy hope. No tenemos una We have a esperanza living hope de fantasía. by the resurrection Tenemos of Yahushua from the dead. esperanza This is depressing without the viviente. promise. This is depressing. sin la promesa. Esto es deprimente, But we have the pero promise. tenemos la promesa. So our spirit goes to be with his throne, Así que nuestro ruach va a ir allá a estar con su trono, and our flesh rests, y nuestra carne reposa knowing sabiendo the incorruption que la incorrupción it will receive. recibirá. See, Yahusha's heavenly flesh Ven, la carne de los Shamaim de Yahusha can go into the ground. puede entrar Listen, a la tierra. Yahusha's heavenly flesh La carne de los Shamaim de Yahusha can go into the ground puede entrar dentro de la tierra and not decay. y no pudrirse. David says, David dijo, my hope mi chico a is esperanza not in my tomb, no está en mi tumba, but in the promise pero en la promesa of the tomb of the Holy One. de la tumba del Kiddush, Because his flesh was del designed from Kadosh, heaven. porque su carne fue He diseñada de came los to earth Shamaim. with that flesh. Vino a la tierra con esa carne, And that y flesh esa carne escaped corruption. escapó la corrupción. Did you get this? ¿Entendiste? That flesh, it died, but it escaped corruption. Esa carne murió, pero escapó la corrupción. Our flesh will die, Nuestra carne morirá, but it will escape pero escapará corruption. la corrupción. Oh, yes. Sí, It'll be rigor mortis will set in. sí. El rigor cadavérico se instalará, But that is a process pero ese es un proceso to inherit the promise. para heredar la promesa. No process, Si no hay proceso, no promise. no hay promesa. Go through the Si process, pasas el proceso, inherit the promise. heredarás la promesa. So you know what I say? Así que ¿saben lo que yo digo? Count me in. Cuéntame en ello. If I've got to go through a Si yo process tengo que pasar por un proceso, like David, como David, so my heart can have joy, para que mi corazón tenga so my júbilo, tongue can sing. para que mi lengua pueda entonar, If part of the si process parte del proceso to attain the para promise obtener la promesa is this human tragedy that we call suspension of life, es esta tragedia humana que llamamos y conocemos como la suspensión de la vida, let it be. que sea así. And if we don't let it Y be, si no dejamos que sea así, does that really matter? ¿realmente importa? It's going to happen anyway. Va a pasar de todo modo. So we might as well look for the promise Así que más vale que busquemos la promesa. Can I get a witness? Baruch Hashem Yahuwah, so that our heart can para rest que nuestro corazón pueda reposar, and so that our tongue can que sing. nuestra lengua pueda entonar. See, David is resting right now. Ben, David está descansando en este What is momento. David doing right ¿Qué now? está haciendo David en este momento? He's resting Está well. descansando en Why? dónde? Why ¿Por is qué? David resting? ¿Por qué está descansando David? His spirit is alive. Su ruaj está vivo, His body is waiting su cuerpo está esperando for the new fitting, la nueva the cobertura, new flesh. la nueva carne. Symbolically, Simbólicamente,
on Shavuot, en Shavuot, proclaiming the reality proclamando la realidad and the promise y la promesa to be granted to David de ser dado a David at his appearing. en su retorno. Can I get a Baruch witness? Hashem Yahuwah. That promise Esa promesa will be granted to se David. le dará a David. When? ¿Cuándo? When? ¿Cuándo? Then. En ese When? entonces. ¿Cuándo? At what point? ¿En qué momento? Then. En ese entonces. At his appearing. En su apariencia. He's going to put on the promise. Va a cubrirse de la So promesa. did you celebrate Shavuot last Así week? que celebraste Shavuot la semana pasada. That means you were declaring the Eso promise. quiere decir que estabas tú declarando la That you were promesa. ready one day Que en algún yo me estarás listo to enter the grave and rest para entrar en el sepulcro y descansar. because you like David, Porque tú, así como David, are waiting estás esperando for his return. su retorno. And David knew Y David sabía that when he appears, que cuando él se aparece, that David will be like que him David será como él. because David will see him Porque David lo verá as he is. como es. So chill out. Así que relájate. Do you really believe this? ¿Realmente lo crees? That he's coming with a flesh Que él viene and con he's una coming to carne clothe y viene a you? cubrirte. Absolutely. Absolutamente que sí. What choice do we have? ¿Qué opción tenemos? What choice do we have? ¿Qué opción tenemos? We're going to believe a legend, ¿Vamos a creer una leyenda? a lie? ¿Una mentira? That mom and dad or people who didn't know the truth? Que de mamá y papá, gente que no Taught conocían us? la Emet, que nos enseñaron. Yahusha is putting it home. Yahusha lo está Because I live, está declarando, por cuanto yo vivo, you will live also. vivirás de igual manera. Baruch Hashem Yahuwah. Baruch Hashem. Aleluya. Look at verse 28. Veamos el verso 28. We're going to go quickly. Vamos a ir rápido. Acts 2:28. Hechos 2, 28. You have made known to me. Me has declarado. That's not David talking again in the first Aquí person. está David hablando otra vez en primer persona. He says you have made, David is talking David está hablando in the book of Psalms, en el libro de Tehilim quoted by Salmos, Kepha in the book of Acts. citado por Kefa en el libro de los Hechos. You have made known to me the ways of Chaim. Me has declarado los caminos de la Jaim vida. You shall make me full of simcha Me llenarás de simcha, alegría, with your gozo, presence. con tu presencia. Why? ¿Por qué? Because through Yahusha and the Shavuot message, Porque a través de Yahusha y el mensaje de Shavuot we will have the same flesh, tendremos la misma carne, the same home la misma casa that he has, que Él tiene. and we will rejoice in that Y nos knowledge. gozaremos en ese conocimiento. This is crazy. Y esto es loco. I don't know if you're all Yo following. no sé si ustedes estén siguiendo. Watch this. Vean esto. On one hand, he's saying, Por una mano está diciendo, my flesh will rest mi carne reposará in the promise. en la promesa. But then he Pero says, luego dice, I am happy estoy alegre, contento in your presence. en tu presencia. How can he be happy in his presence when he's dead? ¿Cómo puede estar alegre en su presencia cuando está muerto? Answer. A part of him is alive, parte de él and está a part of vivo. him is resting Y parte de in él the promise, which is might as well be alive. Está descansando en la promesa que más Whoa, vale que esté this is vivo. heavy stuff. Baruch Hashem Yahuwah. Watch this. Let's read this Vean again. esto. Verse 28. Verso 28. Is anyone Están enjoying? gozándose. Look at verse 20. I'm enjoying. Look at verse 28. Vean el verso Notice. 28. Notice. Noten. He says, you will make me full of Que tú simcha. me llenarás de simcha. 1,000 years before the Holy One came. 1000 años antes de que viniera el Kadosh. By being in your Al presence. estar en tu presencia. But don't forget. Pero no se olviden. Don't forget. No se olviden My flesh. que mi carne. You promised Tú prometiste that it'll be like your que flesh. será como la tuya. To join my spirit De unir mi ruach in your presence. en tu So presencia. I'm in your presence. Así que estoy To en be tu absent from the presencia. body is to be present with El Yahuwah, estar fuera del cuerpo es estar presente con Yahuwah. but head of the family, La cabeza great de high la priest. familia, sumo ministro, come back regresa and reclaim the y flesh. reclama la carne. Don't forget my flesh. No se olviden de mi carne. Can I get a witness? Baruch Hashem Yahuwah. That part is waiting the return. Esa parte está esperando el retorno. That's what Shavuot is all about. De eso se It trata declares so Shavuot. many messages, including his return. Declara tantos mensajes, incluso su retorno. Because without his return, those 2 loaves will stay leavened. Porque sin su retorno, esas dos barras de lejem permanecerán leudadas. One of the layers of Shavuot is the return. Así que una de las capas de Shavuot es su retorno.
Ask these guys on the internet what Shavuot means. Pregúntele a estas personas en internet We qué quiere can't decir do it Shavuot. anymore. There's no more temple. No lo podemos hacer más, ya no hay templo. In the old days, Los Yamim antiguos they used to bring bread, antes traían lejem, grain, grano, a new grain un grano offering nuevo, una ofrenda nueva to the high priest. al sumo ministro. But for today, we don't do the feast. Pero hoy no hacemos las fiestas. There's nothing to do. No hay nada que hacer. There's nothing to No hay teach. nada que enseñar. There's nothing to No hay declare. nada que declarar. There's no use. No hay uso. There's no priest. There's no temple. No hay ministro, no hay What you templo. doing? Celebrating the ¿Qué feast. estás haciendo You celebrando dumb la fiesta? boy. You dumb girl. What you doing? Celebrating the feast. But you Muchacho. don't know that nothing. It don't mean Oh, nothing no muchacha more. tonto, tonta, ¿qué estás haciendo celebrando una fiesta que ya no significa nada? You ever run into that? ¿Se han topado con eso? Oh, we don't do the feast. Allá no hacemos las fiestas, Because they're pictures porque of son Christ. imágenes de Cristo. Let me help you, sweetheart. Déjame ayudarte, querido. It's not going to be a picture or Photoshop that's going to get your body out of the grave. No va a ser una imagen la que te va a Can I get a sacar witness? tu cuerpo del sepulcro. This has nothing to do with pictures of Esto no, Christ. no tiene nada que ver con imágenes o If you want escenas de pictures of Cristo. Christ, go to a Catholic bookstore. Si quieres escenas o And imágenes you de can buy all the Cristo, pictures of Christ you want. ve a una biblioteca cristiana o... I'm talking about life. I'm talking about life. Estoy hablando de vida And that more abundantly. y de ella en más plenitud. Baruch Hashem Yahuwah. Promise, Promesa. life. Thank you, sister. Promesa. Promise, life. Jaim, vida, Guaranteed. garantizada. New clothes. Ropa New nueva, outfit. ropa A nueva, process completed. proceso completado. Even within Shavuot, we have the message that all this will be gifted to you at my return. Therefore, you cannot remove the return from your eschatology. Aún dentro de Shavuot tenemos esta promesa que viene a su retorno. Y por lo tanto no se puede quitar esto de la escatología. Wait a second, Shaliach. You're getting all this from Pentecost? Espérese, Sholiak, todo esto lo obtiene de Pentecostés. Why do you think it's in there? Porque creen que está ahí. You're getting all this from 5 lines in Leviticus 23, second coming, resurrection, new bread. You're getting all this from 5 lines in Leviticus 23? Todo esto de Yes, 5 sir. líneas en Levítico Reporting for 23. duty. Todo esto de Levítico 23 de 5 líneas en Baruch Levítico. Hashem Yahuwah. Todo esto de 3 líneas en Levítico 23. You're getting all this from 5 stale lines that have been nailed to la cruz de Jesús? Todo esto de 5 líneas ya caducadas que han sido clavadas a la cruz de Jesús. No. No. I'm getting all this from the living word. Todo esto de la palabra viviente. He said this Shavuot celebration will be from year to Él year. dijo, esta celebración de Shavuot será de año en año. Leolam vaed, Para siempre. forever and forever. Para siempre. Hallelujah. Baruch Hashem Yahuwah. Did David get all this? David entendió todo esto From the message of Shavuot? del mensaje de Shavuot. See, he understood the Shavuot message. Ven, él comprendió el mensaje de Shavuot. And I want to remind you, Y les quiero the recordar first thing that Yahusha did que la primera cosa que hizo when Yahusha Adam v'Chava rebelled cuando Adam y Java se rebelaron is cover them. era cubrirlos. And in the process, shedding the Y blood. en el proceso derramar la sangre. The blood La plus the sangre covering. más la cobertura. Skin. Baruch Hashem Yahuwah. Piel. Let's go there. I don't even know the verse. I don't even know the verse. If I had to guess Ni it, siquiera sé Genesis el verso. 3, toward the end of the Hacia chapter. el final del capítulo 3 de Génesis, If I had to guess, si tuviera que adivinar. 3. 3:21. 3:21. Unto Adam also, A igual a Adam and unto his Isha, y a su Isha, because she came out of Ish, porque vino de Ish, which also is the word for fire or Aish. que igual quiere decir Meaning, fuego if the o wife Ish. is Si happy, la esposa está alegre, you got the Isha. tienes a la Isha. If things don't go too Si las well, cosas no van tanto, the Isha la Isha turns into an se Aish. convierte en un Ish. So men, keep your garden watered, Así que hombres mantengan a su jardín because you don't need a fire breaking out in the house. regado porque no necesitan Yes, honey, you're right. I'm sorry.
Una You're llama always right. se enciende en la casa. Sí, querida. I've hardly ever been right. Estás en lo What would I cierto. do without you? ¿Qué harías sin ti? Please forgive me for being wrong all the time. Por favor, perdóneme por estar errado todo Because el you don't tiempo. want the Isha Porque no quieres que la Isha turning into an se Aish. convierta en un Eish. Well, brother, what happened to the patriarchal doctrine? There's a lot of dead patriarchs. Did you know that? I'm a patriarch. You do what I say. A lot of the patriarchs wind up in front of Judge Judy. Yeah. There is something to being a patriarch, Hay algo and acerca it's de called ser un loving your wife, even as ancestro. Yahusha loved the assembly. Y se trata de Now amar a you're tu a patriarch. esposa. Así como If you love her, you'll Yahusha take her thoughts into amó consideration. a la asamblea. Si la amas, tienes que tomar sus pensamientos en You'll consideración. make the decision, Harás la decisión, but not on your own. pero no solito. Got to ask my wife. Tengo que preguntarle a mi esposa. Well, it's not a sign of Esa no es una señal weakness. de It's debilidad. a sign of strength. Esa es una señal de Yahweh put this fuerza. team together. Let me ask her. Yahuwah unió a este equipo. Déjame preguntarle. He put her on my team, Él la puso en mi equipo. and I'd be a fool to ignore the one that he put on my team. Yo sería un tonto. Now de you're a ignorar strong man. a la Now que you're a está- patriarch. A la que está en mi equipo. Y allí eres un hombre fuerte, un patriarca, un varón cabeza de Israel. Watch this. Vean esto. Verse 21. Verso 21. Unto Adam Adán and to his Isha y a su Isha, did Yahuwah Elohim Yahuwah Elohim, make coats les hizo túnicas of skin, de pieles, new skin, de pieles nuevas, to clothe them. para cubrir. David said, I got it. David dijo, ya lo I'm entendí. going to rest Voy a in the descansar hope en la esperanza of a new de skin una nueva piel and a new y clothing, una nueva ropa. courtesy Cortesía de of Yahuwah Elohim. Yahuwah Elohim. Baruch Hashem Yahuwah. Baruch Hashem Yahuwah. Are you with me? ¿Están conmigo? What's your hope? ¿Cuál es tu tikwa esperanza? Well, my hope is the Lord Jesus. No, what is your hope? ¿Cuál es tu esperanza, tu tikwa, I'll tell you what my hope expectativa? is. Mi The expectativa blood es, and the skin. mi expectativa es la sangre y la piel. I need both to get into his palace, Necesito ambas para entrar en su palacio, to get into his mansion. para entrar en su mansión. Baruch Hashem Baruch Yahuwah. Hashem That's the Yahuwah. gospel. It's so funny how the gospel has Y changed ese es over el the years. evangelio. Y es interesante cómo el evangelio ha cambiado a través de los años. How did the gospel become all about the blood? ¿Cómo fue que el evangelio se trató todo Is de anyone la with me? sangre? ¿Están todos conmigo? Is anyone with me? ¿Están todos conmigo? YP, are you with me? YP, are you with me? How did the gospel ¿Cómo fue que el evangelio become only about the se blood? trató solo de la When you sangre? stop doing Shavuot Cuando dejas de celebrar and you think it's a Shavuot Jewish y holiday piensas que es una fiesta and you see judía no y relevancy, no ves conexión, you forget se te olvida the message. el And you mensaje forget y se te what olvida manner of man you were. qué tipo de hombre eras. Doesn't James, Yaakov say the same thing? Que no dijo Jacob, Doesn't Santiago, Yaakov say the same la thing? misma cosa. He says, when a man starts to do the Torah, Dice que con una persona comienza a hacer Torah. wake up, sleepyhead. When a man starts to do the Cuando Torah, un hombre comienza a hacer Torah, he will remember se acordará what manner of man qué tipo de hombre he is. es. So people say, well, how do I know if I'm an Israelite? Así que las personas preguntan, ¿cómo sé yo si soy un israelita? Answer, Respuesta, start doing comienza a hacer the Torah. Torah. Can I get a witness? Baruch Hashem Yahuwah. Start doing the Torah, Comienza a hacer Torah and your amnesia will y leave. tu amnesia se te The more irá. you obey and the more you do and the more you follow through, Por más que obedeces, por más que oyes, por más the more que sure and cumples, secure you will be más estarás confiado that you are y an Israelite. protegido en que tú eres un israelita. Study the Torah, Escudriña Torah. your amnesia remains. Permanece tu amnesia. Study the Torah only Escudriña la study, Torah, only study, solamente escudriña. your amnesia will remain. Permanecerá tu amnesia. Study with the intention Pero si of doing, escudriñas con la intención de hacer and you will remember y te acordarás who you are. quién eres. Ba'ibrit, that verse, the word skins is or.
En hebreo la palabra pieles es Whoa. la palabra or, de luz. Light. Whoa! Really? Katonot. Give me a stone. Katonot. Or for skin, Where is your stone? it's over there. I think I'm going to check this. So you're saying that the word for skin is light, or like light? Wow. We're going to verify that while she's getting that. While she's getting the reference. That's in Genesis 3 and 21. 3 and 21. We're going to verify that in a second. So through the Shavuot message, we have the same hope, and the same hope in the new flesh that David had, and it is that hope that brings us the promise, and we rest in the promise. Can I get a witness? He said, stay in Jerusalem until you be clothed, what? With the power from on high, yes? Él les dijo Even que the giving of the Ruach was a clothing. en Jerusalén hasta que puedan ser cubiertos con el poder de la Jaim. Okay, the word or is the same, but it's spelled different. The word is the same, Spelled It's or, but it's spelled Ain, but it's spelled Yud, different. Wow, and Resh. Ein instead of an aleph. Okay, we're in verse 21. Yeah. V'ya'as Yahu Elohim. Let's see. Well, he doesn't speak Hebrew. He just copied the King James. All right, let's give it a shot. Let's put myself on the spot. V'yomer Yahu Elohim, and Yahu Elohim said, Hein Adam, the man, Haya ke'echad, became, actually past tense, not as big, became be'echad. He became. Very interesting. They are the Echad, so he became in the Echad, or Se hizo en la or like he Echad. invaded the Echad. Invadió la Echad. Mimenu, he one of us, la da'at tov v'ra, to know good and evil. Well, I'm reading from 22. Sorry, I need to go back to 21. Vaya'ash Yahu Elohim, and Yahu Elohim assigned Yahweh Elohim asignó. le'adam It ve'li'ishto, was to not Adam, made para and to his wife, Adam y a su esposa, katonot, katonot. like katan, like Little- a talit little katan, talits, like talit katan, small skins. katonot, Katonot. or light, or coverings of Coberturas. light, but like Rivka said, or is resplandor. spelled with an aleph, but here skin is spelled with an Ayin. ayin, but that's not a problem, Rivka, because that new skin will allow us to enter the family of light. So it's even more pronounced. Baruch Hashem Yahuwah. Yeah, go ahead. Katan is with a kuf, and this katanot is with a kaf. It's a different word. But it's also a play on Hebrew too. You're right. Okay, katonot is skins, right? Mm-hmm. Right? Okay. So, like she said, it's with a what? A kuf. Katan is with a kuf. It's with a kuf. Here is with a kaf. But again, remember in Hebrew, there's a lot of times there's a play on words. Mm-hmm. So, okay. So the word skin is ayin vav resh. La palabra piel es Ain, Wow y Resh. But or light is what? Aleph vav resh, right? Pero or quiere decir Okay. Aleph, Wow, Resh. So in order to become part of the or, Entonces, para poder Right? formar parte de la or, Aleph vav de la resh, luz o el resplandor Aleph, Wow, Resh, we need skins of or. necesitamos pieles de or. It's a play on words in Es the un Hebrew. juego de palabras en el hebreo. That happens a lot Y esto acontece bastante in Scripture. en la escritura. Baruch Hashem Yahuwah. He is the or. Yahuwah es la So or. to enter the joy and the presence of the or with our skin, Así- we need skins of or. Así que para entrar en su presencia It's a necesitamos beautiful pieles de play on or. words. Es un precioso juego de palabras. Even though Rivka's correct, it is spelled differently. Aunque Rivka está en lo cierto, está deletreado diferentemente, But there are other Hebrew words pero hay otras palabras hebreas that have like 4 or 5 spellings. que tienen como 4 o 5 We see that. deletreaciones We see that with other y Hebrew lo words. vemos con otras palabras hebreas. Baruch Hashem. Yahweh. Baruch Hashem Yahuwah. Verse 29.
Verso 29. We're going to get to more of this next week. Y vamos Yeah, a hablar well, más de esto la próxima I don't semana. know about you, but I can't get enough of this. Yo no sé de ustedes, pero no me puedo llenar de esto. This is a lot better than the stuff we were hearing yesterday. Era mucho mejor de lo que oíamos ayer. Verse 29. Verso 29. We're in Maseh Shlichim, Acts 2:29. Leyendo de Hechos, Maseh Shechim, Hechos 2, 29. Men and Israelite brothers, now Kepha speaking. Varones y hombres israelitas. Men and Israelite brothers, Varones y hombres israelitas. let me speak freely to you Permítanme hablarles libremente of the patriarch de David. nuestro ancestro David, That David is dead, que murió, his body is buried here, fue sepultado aquí and his tomb is with us here y su tumba está aquí con nosotros, to this very day. aún hasta hoy. So when they were celebrating Shavuot, Así que cuando ellos estaban celebrando Shavuot, they were literally staring literalmente estaban viendo at his tomb. su tumba. Okay, because from the Temple Mount, Porque del monte del templo you could look east podrías ver hacia el oriente on the Mount of Olives, sobre el monte de los olivos. and probably in those days have a clear vision to his tomb. Y quizás en esos tiempos tener una visión clara hacia su tumba. Being a Navi, El ser un nabí, David was a prophet, David era un profeta. and knowing Yahuwah. Y conociendo a Yahuwah. And what did Yahuwah say about ¿Y David? qué dijo Yahuwah de That David? David was a man after my own Que heart. David era un hombre que iba tras las cosas de mi Yes, corazón. somebody forgot to tell Yahuwah that he made a mistake. Pero alguien le debió de Right? haber dicho a Yahuwah que Because cometió un he had 8 error. wives. Porque Right? David tenía 8 esposas. And everybody knows that a man with 8 wives is just in it for the flesh, Y right? todo el mundo sabe que un hombre Somebody que forgot to tell tiene Yahuwah that. todo el mundo sabe que un hombre que tiene 8 esposas solo está interesado en las cosas de la carne, pero a alguien se le olvidó decirle a Yahuwah eso. Being a Navi, a prophet, Siendo David, el rey David, un nabí, un profeta, knowing that Yahuwah had sworn sabiendo que Yahuwah había jurado by oath, by promise, por juramento, promesa, that from his fruit, the fruit of his loins, que del fruto de sus entrañas, don't miss this, from the fruit of his loins, el fruto de sus entrañas, according to the flesh, de acuerdo a la carne, he would raise up Moshiach él levantaría a to Mashiach, sit on his kisei. quien se sentaría en su Watch kisei, this. trono. Let's dissect this. Disectemos esto. Yahuwah promised David the prophet Yahuwah le prometió a David, el profeta, by an oath a través de un juramento, that from David's seed, que de su descendencia, de su simiente, according to the flesh. de acuerdo a la Stop. carne, paremos. Problem. Problema. We got a problem. Tenemos un problema. Was David's flesh human? ¿Era la carne de David humana? Was David's flesh human? ¿Era la carne de David humana? Sí. So how could Messiah Entonces, ¿cómo puede ser que Mashiach come from David's flesh? va a venir de la carne de David? David's flesh La carne de David was human. era humana. It says here. Dice aquí, Messiah, according to the flesh, de acuerdo a la carne, from David's seed, de la simiente de David, Mashiach would be raised up or resurrected Mashiach sería resucitado, levantado, to sit on his kisei, para sentarse en su quise. unless Solo que the Torah of the flesh la Torah de la carne was different. fuera Watch. diferente. Vean, The promise was la promesa era que that from your family de tu familia will come the Messiah vendría el Mashiach according to the de flesh acuerdo a la carne that can que rise. puede levantar. Your flesh resucitar. can't rise. Tu carne no puede resucitar. Your flesh is stuck. Tu carne está atorada. But from your family, from your loins, Pero de tu familia, de tus will entrañas, come one de tus lomos vendrá uno. in your family En tu familia, according to the de flesh. acuerdo a la carne. What flesh? ¿Qué carne? The kind of flesh Tipo de carne with which the con Mashiach la que el could Mashiach raise puede levantar, to sit on his throne. resucitarse para sentarse en su trono. So he's not saying, David, the Messiah will be a human just like you. Así que no está diciendo, David, No, el Mesías watch. será un humano igualito a ti. No, mire. Let's close with 31 and 32. Cerremos con Look, el verso 31 y 32.
Look at 31 and 32. Vean el verso 31 y 32. Seeing all this Viendo todo esto, before it happened, antes de que aconteciera, this prophet David este profeta David spoke of the flesh habló de la carne that would allow the que le Messiah permitiría al Mashiach to be resurrected. ser resucitado. See, we're not going to be raised in our old flesh. No vamos a ser resucitados en nuestra carne We're going to be vieja. left in the grave until when? Vamos a quedarnos en el sepulcro hasta Until we get a cuando? new flesh, Hasta right? que obtengamos una What carne brings us nueva. out of the grave? ¿Qué nos saca del sepulcro? The new flesh, La right? carne nueva, ¿cierto? Isn't that what brings us out of the ¿No grave? es eso lo que nos saca del sepulcro? He was seen as a prophet, Él fue visto como un profeta. the resurrection Él como profeta estaba viendo la resurrección of the Mashiach. del Mesías. That the Mashiach was not left in Sheol. Que el Mashiach no se quedó en Sheol Because his flesh porque su carne did not see corruption. no vio la corrupción. Do you see what's going on ¿Ven here? lo que está pasando aquí? The Messiah's La flesh carne de Mashiach was not left in the no se grave quedó en el sepulcro because his que flesh su carne could not be corrupted. no pudo ser corrompida. I'm still in the grave. Yo sigo Even en though el I was a sepulcro. prophet, David is saying, I'm still here in the grave. Yo sigo, aunque David está diciendo, aunque yo era profeta, yo sigo aquí en el sepulcro Because I don't yet porque todavía no have his flesh. tengo su carne. That's the hope. Esa es la That's the esperanza. promise. Esa es la promesa That we will have his que flesh. tendremos su carne. Stay faithful. Mantente Stay leal, plugged in. mantente conectado. Never forget No se te olvide nunca the Shavuot Exchange. el intercambio People de around us are Shavuot. dying. La gente a nuestro Loved alrededor ones. está muriendo, seres queridos. People we think are happy are committing suicide. Gente que pensamos que están contentos se están It's a tough suicidando. world. Es un mundo It's difícil. a hapless world. Es un mundo sin Life is alegría. tenuous. La vida es difícil. Life hangs by a thread. La vida se The human atiene psyche is wounded. a un hilito y la mentalidad A lover humana, can scorn a man and he can take his own life because he's been scorned by a lover, by another piece of flesh. una persona se We're puede fragile, man. suicidar porque alguien más We're lo fragile. Somos frágiles. But the good news Pero las alegres nuevas son que is that he that begun this work, el que inició esta obra, as he displays annually through the great Shavuot así Exchange, como la enseña anualmente a través del gran intercambio de Shavuot, will bring it to pass. la realizará. And so we wait, Y por lo tanto esperamos. like a farmer Así como un agricultor waits for the harvest. espera su cosecha. We wait Nosotros esperamos for the return El of retorno. the outfitter del sastre, who will not look for clothing, que no solamente buscará but will ropa, clothe us with pero que his nos cubrirá, immortality nos ceñirá de su inmortalidad and y de his su incorruption. incorrupción. How many believe that? ¿Cuántos creen eso? How many believe that? Baruch Hashem Yahuwah. If you don't believe this, friends, Si no creen esto, amigos, you have no hope. no tienen You have esperanza. no hope. No tienen esperanza. This is our only hope. Esta es nuestra The única word says he esperanza. has begotten us by a lively hope by the resurrection of Yahusha from the dead. La palabra dice que Él nos ha engendrado a través That's de my una esperanza vivificada, a través de la resurrección de Yahusha de entre los muertos. Y esa es mi esperanza. Why do things like this bother me so much and probably bother you? Porque es que cosas tales como estas me molestan tanto a I mí. was no fan of Anthony Bourdain, not at all. Ustedes? Yo no era fanático de Anthony Bourdain, para nada. Or someone like Robin Williams, Pero alguien como Robin Williams, the comic, el cómico, or a rock star. o una estrella de rock. And then they talk about mental health Y issues. luego hablan de problemas de mentalidad, de salud mental. We all have mental health issues. Todos tenemos problemas de salud mental. But when you have issues and it's not dealt with Pero cuando tenemos problemas y no By the tratamos rock. con ello, a través de la roca, by the foundation, a través de la by the fundación, chief cornerstone, por la piedra principal, you may not make it. quizás tú no lo logres. But for us, Pero para nosotros we have a promise. tenemos una The promesa. same one who gave us the Messiah, El mismo que nos dio el the same one who Mashiach, gave us the el Spirit, mismo que nos dio la Ruach, will give us a new nos dará resurrection una body. nueva resurrección. And all the people Y todo el pueblo said, dijo, Amen. They, amén. Baruch Hashem Yahuwah. Amen. Do you enjoy that?
¿Se gozaron? That was awesome. Baruch Hashem Yahuwah. Baruch Hashem Yahuwah. And this little book will help you. It'll help you librito refocus